taeao. Ave o le la ua punitia foʻi i puao. E sau malua faasusu i lau laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Tala lelei ua soo ai nei Samoana. Leitio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ia, ou te toe faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei vaega o le aso, o le aso lua o le vaiaso, a o le aso 8, o le aso 8 o le masina. Ia o lea foi ua faaauauina atu le tautua a lau siufofoga o le taeao fou, ia amata ananafi, ia o lea foi ua ou nofo atu i lenei vaega o le aso, faasolo atu taeao, aso Tofi, aso Faraile, ia faapena lava. Ae ou te le i amatalia, ia e muamua lava ona ou faatalofa atu ia te oe le atunuu pele. Manatu o lena o lo o manuia lau faafofogaaga, o lau faasausauga, po o fea lava o le kelope ma le lalolagi nei o lo o mafai ona e mafuta ma e lagonaina ai le matou tauvalaau, o la matou taufono, o la matou tautua. Ia, o le viiga o le Atua e ao ona tatou faamuamua. Ia, ua alu atu le aso ananafi ia ma lena foi weekend, ia sa outou ulufale ai i malumalu o le Atua ma le aso ananafi o le aso gafua ia i matou i inei. Ia, o uiga ia, na ua aso lulu lenei ia outou i Samoa, Niu Sila, o Ausetalia ma nisi vaega o le lalolagi, peitai o Amerika ia ma ona territory, ia o lea faatoa aso lua o le vaiaso po o le aso 8 ia o le masina. Ia o pei o aluga masani lava ia o le tatou tautua o le auaunaga mo oe Samoa. E le mafai lava ona o matou laaloa, ioe, e aunoa ma lo matou fesili i le tatau i ai lo matou, ioe, fesili i lona mafutaina o oe ma au ma tatou uma, ia e na te aumaia lona tamaoaiga faale-Atua e ala i ana faamanuiaga ia i tatou uma lava e ao ona tatou fesili i ai. O le mea lea tatou te amata ai lava, ioe, tatou o, tatou afe i lo tatou Matai Sili, ia, a o se pese, a o se tatalo e mafai ona tatou faatinoina, e faailoa ai ia te ia le agaga faafetai o le tagata e tusa o lana tausiga, ioe, i le ola ma le malosi i aso uma o lo outou soifua ma so matou ola. O le mea lea, ia tatou agai muamua lava ia te ia, ioe, se pese, ia, ona ou tapenaina foi lea o se tatalo e amata ai le tatou polokalame o lenei aso. E manatu lava Samoa, ia, e le o se mea fou ia te oe ma au ma tatou uma, ia ona o tatou amata faapea o le mea ua uma ona toto, o le fatu ua toto e outou tuaa ma matua, sole, funae, se gae, o fea tou te o i ai? Ia outou iloa le mea e tatau ona faamuamua. E le o se mea la e fai ma masani, a o le mea ia o tatou o ma le mautinoa, o le fatu na toto e ao ona tupu ma ola i so o se mafaufau, i so o se agaga, o le loto o le tagata Samoa. Pe a na leai le Atua lea o Samoa, lea ua tatou faaigoaina o le Atua o Isaraelu, pe a na leai le Atua lena, e le sologa lelei mea o le soifuaga ma le ola. Mea lea, tatou amata ai i ina, e faapena foi ona ia puipui mai ma ia faagagana mai ma ia aumaia mea uma e tusa e fai ma taiala, ioe, e sologa lelei ai lau savaliga, a o so matou ola, ioe, e taumafai i le aso ma le aso ma vaega taitasi uma o le ola, ia, tatou te fesili i ai, ioe, to mai lona Agaga Paia e na te taiala i tatou i so o se mea. Vaai foi a oo ina e moe e tatalo, o le a le faamoemoe? E sau le Agaga Paia e tolauapi i o tatou luga e puipui ma malutia le ola, a o faapea ona ona outou tofafa ia ma o matou momoe i o matou moega. O le mea lea, ia, pei o le taiala sili lava lea mo i tatou, e le ona o le masani pe o ni alafua ua uma ona fai, ae tatou te o ma le mautinoa pe a leai o lea, e faia fua mea, ioe, tatou te talitonu ma tatou, ioe, e faia fua mea tatou te mafaufau i ai pe afai e leai se ola talitonu ia i tatou, o Ia e toatasi e mafua ai ona lelei mea uma tatou te faia. O le mea lea, ia tatou amata ia te ia i se pese, le pese lea, ioe, fai mai le pese, e lelei mea uma, ioe, ina ua iā Iesu, ioe. Usi mai lau faafofoga, tatou amata ia te ia. Faafetai Tama i lou alofa ma lou agalelei. E lelei mea uma ina ua matou faamoemoe ma tuuina atu lo matou ola ia te oe. Faafetai i le ola ma le malosi. Faafetai i mea lelei uma ma mea leaga ua e faatagaina i lo matou ola ina ia fai ma faleaoga ia i matou. Le Atua lo matou Tama, tatalo i lou Agaga Paia, Afio maia e fesoasoani ma tautoalua se tautua o le a faia nei. Ou te vaivai lava ma ou valea, ae ou te malosi ma mafaia mea uma, ina ua e mafuta mai le Agaga Paia fesoasoani o lau afio. Faamamanaina le faafofogaaga a lou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia ou tautua foi ma le mautinoa, ou te lototele ou te tautala i so o se mea e finagalo ai oe mo le leleiga o lo matou atunuu, ia ma so o se mea e matou te mafai ona fai. O le tatalo, faamagalo i matou uma i le agaga i toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia. Elena Fedorova, Arms. Manatu o lea ua uma ona ave le viiga o le Atua, ia, pei ona i ai le pese sa outou faafofoga mai ai, ia, ma le tatalo e pei ona ou tuuina atu i totonu o le vaitaimi o le amataina o le polokalame o lenei aso. Ia, e i ai le talitonuga Samoa e le toe tau faailoaina le tatou tautua ma le tatou auaunaga. Pau lava o lea ou te faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o lo tatou Matai Sili, ia ma faailoa atu ia nisi foi o vaega o le tatou tautua o lenei aso. O lea o lo o tumau pea le manatu e le o tuulafoaia oe ma au ma tatou uma, e aao alofa ma aao agalelei faasoa o lo tatou Matai, mafua ai ona tatou toe aulia ma le manuia lenei foi aso, o le aso 8 o le masina lona 3 o le tausaga, ia po o le aso Lua, ioe, le faitauga o aso o le vaiaso, aso Gafua, aso Lua, aso Lulu, aso Tofi, aso Faraile. O le aso Lua la lenei ia i matou, manatu ua aso Lulu, aso Lulu i nisi vaega o le lalolagi, e i ai outou i Niu Sila, o Ausetalia, ioe, o le Pasefika, seia vagana ai territory o lenei atunuu, ioe, pei o lena e tau. Ae o lo o faapena, ioe, le aluga o le soifuaga ma le ola, ia e leai lava se isi mea, ioe, tatou te vivii lava ma o tatou faafetaia lona agalelei, aua ana le o lena, ia ailoga o tatou penei. Ia pei o le mafuaaga lea, ioe, fai mai lava upu o le pese na tatou pepese ai nei ma lagia ai le viiga o le Atua, e lelei mea uma. O a mea uma ua lelei, o mea uma ua iā Iesu, o mea sili na ona lelei. O le a la le isi mea tatou te tatau ai la ona tatou faafetaia lona alofa ma lona agalelei, aua ana le o lena, ia e faigata foi la ona tatou malamalama i le soifuaga ia ma le ola lea e te soifua ma ou ola ai. Ia, e i ai le taofi o lea foi la o le a faagasolo le tatou polokalame e pei ona masani ai aso Lua taitasi ai foi tatou malo faatalanoaina. Mo i tatou ia e fesili soo mai lava i le mea o le, ioe, na ua ou tuuina atu i luga i le, pe a outou vaai i upu na e amata ai le polokalame, ia na ua tuu atu ai i ina ma telefoni, ia o ai se isi, ia na ua i luga i ina tatou telefoni faafesootai, aua le toe fesili, ioe, ma le alu ai o le tatou taimi. Ia, e i ai malo talanoaina o le tatou polokalame, tatou, o le aso, le aso Lua, ia e masani lava ona i ai se isi mai le kamupani foi lea o le Asia, o le rep mai le Asia, le tamaitai o Tupai, ia ma le tatou malo masani o le Failautusi o le tatou aiga po o le Vaega Faaupufai a le FAST, Faatuatua i le Atua Samoa. Ia o le tatou malo masani lena i aso Lua uma lava. Ioe, na te aumaia le update i totonu o le lio faaleaiga o le Faatuatua i le Atua Samoa, ia ma nisi o le vaaiga lautele ia Samoa, ia ma mea o lo o tutupu ai ma vavao ai totonu o le tatou atunuu. Lea foi ua amata savali atu i le afa o lenei tausaga, 3 masina lona tolu, ia 3 more months before the mid-year, le masina o Iuni, vave, matua televave lava. Ia, a o faagasolo foi la le tautua i lenei afiafi, ou te faatalofa atu ia i tatou uma ua mafai ona mafuta mai, mai ai mauga tetele seia paia mauga iti. Ou te faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o lo tatou Matai Sili, i le fita faafofoga a le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia tainane foi ia le faafofogaaga a o tatou ioe, tama ma tina matutua, le lauaosinasina, ia o a outou talosaga, ioe, ua manuia ai le atunuu o Samoa i so o se vaega ma so o se tafa o lenei kelope o lo o faapea ona aumau ai, ioe, ma nonofo ai o tatou tagata. E le gata o faigamalaga pupuu, a o e foi ua taape atu i le lalolagi e saili malo ma saili manuia i lea atunuu ma lea atunuu. A o tatou taape la, o tatou aiga, o outou tuaa ma matua o lo o faamuli mai i aiga, o le aufaigaluega totofi a le Atua, e le o mafai lava ona galo oe ma au ma tatou uma i a latou talosaga. E tulituliloa lava tatou, ioe, e tatou talosaga. A o faatoa ou sau lava i le atunuu lenei, ioe, na ou sau talavou, na ou sau o le ituaiga mafaufauga foi lele, matua masau lava le alu. Ioe, ae ui lava ina saoasaoa le ola na ota sau o ta alu ai, ae ta te iloaina lava e sologa lelei lava ma manuia mea na taumafai i ai. Ioe, aisea? Na ou faatoa tau vavala ai i lou mafaufau, e i ai le tagata la e faamuli mai, e tiga ona ota sau i inei o ta alu faasoloatoa, ta le mafaufau lava, ioe, faamuli mai, ae le galo. Lea la ua maliliu atu matua, ua matuaoti. Ia, ae faatoa ta manino ai le latou galuega o le mea o le tui o le mulipapaga, lea e fai mai upu a le tatou atunuu, o le ula le po le fala ma ula le mulila. O a uiga o ia upu? Manatua o le tapuaiga a o tatou tuaa ma matua, pau lava lea o si a latou mea e fai. A tatalo e saofafai e popo le fala ma tapuaia outou faiva. Ia o lena, o ta sau lava lea i inei o ta alu pulu salalau ai solo lea, ioe, ma lota le iloa. Talofa e i ai le tagata la e tapuaia ota faiva. Talofa e i ai, ioe, faatoa ta manino ae, si toeaina ma si loomatua. Ioe, o outou talavou ia faatoa o ese mai ma Samoa, a o i ai outou matua i le atunuu, aua ne i galo, o latou tiute na ma faiva, o le po le fala ma tapuaia. Pe te sau lava i inei e taa faasoloatoa ai, leai se mea lelei e faia, pe le lafoa se tupe i Samoa, ioe, i le tama ma le tina ma aiga, ae aua ne i galo, pe te le lafoa lava se tupe i Samoa, ae faalogo la i upu o le tatalo, le Atua lo matou Tama e, alofagia si a ma fanau. Ioe, i mea o lo o agai atu i nuu mamao, ia tautu, upu na, manatua ae si a ma fanau, ia tama fanau a lenei atunuu, so o se vaega, ioe, o tama fanau i totonu o taua, ioe, ma fitafita ma vaai la outou i le taua o le mea o le matua e tuliloa le soifua ma le ola o tatou, e tuliloa i le a? Tuliloa i le tatalo. A o lea ua tatou omai nei tatou aeae ai, Niu Sila, Ausetalia, ioe, tou omai nei, tou o ane i ina, tatou aeae ai ma le galo ia i tatou, sole lea e i ai le tagata la e tapuaia o tatou faiva. A oo foi la i totonu o faifeau o nuu taitasi, po o le a le ekalesia, ae faalogologo i upu o le tatalo, manatua tama fanau a lenei nuu o lo o taape solo. Ioe. Faamanuia i o latou faiva alofilima, a alolofa mai lelei, a leai foi, ioe, pei e faapena. O uiga na o le soifuaga ma le ola, o upu amata na o lau polokalame ma lau auaunaga ia te oe Samoa. Le taua o lo tatou manatu ane, o lo tatou manatu ia Samoa ma lana tapuaiga, i outou tuaa ma o tatou ma o tatou matua, e le, ioe, Ia, ae i ai foi la le taimi e valaau mai ai latou, ia aemaise, aemaise, ia aua le tomumu tatou. Ioe. Ae a valaau soo mai foi, ia fai ai, se i faatutusa lau tatalo mai ia ma le valaau mai. Ioe, e tatou te talia i ai, ae aoga nai mea ia e aoaoina uma ai lava tatou. Ioe. Tatou ia omai i talavou i le taimi nei, ua omai i fafo, pe te sau e te aoga, pe te sau o le a, pe te sau e saili manuia. Ioe, aua ne i galo, o le olaga i fafo nei, e sili atu ona faigofie le olaga i totonu o Samoa. O Samoa lava ia, pe te le faigaluega, pe leai sau mea e faia, na o le eva i le laufau malu, ioe, e te tifatifa solo lava e afe atu e alolofa ae le aiga, e te ai ai, e te ai i ou tuaoi, e te ai, ioe. O atunuu nei, ia e fai soo loa lou le mafaufau lou ai i le fale o le isi aiga, ia lena, a e tofu atu i le isi aso, e tusa po o lou uso moni, o lou tuafafine moni, na lua fananau mai le manava e tasi, ae fai soo loa le mea lena o lou ai atu e le oe, e aunoa ma lou, na o lou savalevali atu lava e te ai. Ia o le mea lava lena e fetaui ma oe. Afai e alofa lou uso ia te oe, ae pogisa i le vaai a le toalua o lou uso. Ioe. E au lava ina faapea mai le toalua o lou uso ia oe, se fai i lou uso. O le le mafaufau faapea o ia o le faleaiga le mea nei e tafuta taasau ai mai i. Ioe. A ua le iloa sau ma se faatau mai se mea po o le a se mea e sau mai ia. Ae le faamoemoe e le se faleaiga le tatou o le uiga lena. Aisea? A ote foi la faapena le toalua o lou uso, e tatau lena, leaga e le, o i inei e faapena uiga. E le galo ia te au le loomatua na matou lolotu i aso lava ia. Loomatua, ua maliu si loomatua. Ioe, e i ai la le aualii sa nonofo i le fale o le loomatua. Ai vaavaai, ioe, o le loomatua e le nofonofo le isi, o le matua ote lava o le loomatua. Na fai atu le loomatua, ta le 9, ta le 10, le aualii e le faigaluega. Ioe, e le faigaluega le aualii faatoa, ae pau, momoe lava tama se i tau le 9, 10, ioe, ua fai fai lava fai mai le ote a le loomatua, sega, sole, se vaai o le atunuu lenei, a le faaaoga lelei le mafaufau o le tagata, e le ola i le atunuu lenei. E oo lava i lou alu i le fale taele lea, e le faaaogaina i inei se lau, ioe, se nusipepa po o se laufau po o se laufuafua po o le a se mea, pe se pulu po o se maa. Ioe, e faatau le pepa fale taele. Ia oulua iloa la, a alu le, o e kae le kiniapa, pe o e kae le kinifagu, something. Ioe, you got to do something. Ae le na o lou ala ea, ioe, pe faapena. Le mea la lea, ia e faapea foi tatou i Samoa, ia ai na ona tatou omai lava tafe loa, ioe. A o le uiga la lena e ala ai ona tatalo o tatou aiga i Samoa. Iloa lelei lava e nai matua, e le faigofie le olaga i fafo nei. E malie ia o le ote a le loomatua, o mai, sole, e la ku le la faatoa ta le 10 taeao, e la ku sao le la o le gā ke lua momoe alii. A fai o lua momoe, na lua momoe i le tou aiga i Samoa. E le faia la i le atunuu lenei. O le atunuu lenei, e oo lava i lou alu i le fale taele, ioe, tulou, ia o lena. O le tupe lava mea uma. Fale taele, ioe, taele, ia pe fai le feau latalata po o le feau mamao, faaaoga le pepa fale taele, tulou, ioe le gagana. Ia, a o faafogafoga mai foi la le tatou atunuu i Samoa, ia o lena, ioe, ina ne i outou faitau mai na o lo ta alu atu lava ota mapumapu i fafo toulu mai tupe. Ioe, leai, a le sulu ma le ulu, a le usu i le taeao alu i le po, ia o le tulaga lena e i ai tatou. Ia, lena. Ae o le tulaga ia o le tapuaiga o outou tuaa ma matua, pe te lafo i ai se tupe pe leai, o latou tiute ma faiva, e tatalo pea mo oe ma au ma tatou uma. O le tatalo e le aunoa, po ao, po ao, e tuliloa oe, tuliloa tatou, ma tuli, ioe, ma tuliloa tatou uma i le tatalo. Ia, faapena, e ala ai ona ou amata atu faapena. Ia, Samoa le atunuu e, o nai upu tomua e amata i le tatou tautua, e pei ona ou fai atu, e i ai le tatou Malo ta lea ua avatu toe 18 minute, ia ona tune in mai foi lea o le tatou polokalame o le tatou Malo masani, ia mo le talanoaina Ioe. O le vai manino ua mafua ai ona manuia nisi o i tatou, ae afai foi e te le o manuia ai, ia, ioe, tatalo ia e manuia, pe a faapea e te le manuia. Ae ta la le itula e 3, ia toe 18 minute, ta le itula e 3, ia ona feiloai mai foi lea o le tatou sui mai i Niu Sila, i Aukilani, Niu Sila. Tele ia nai mataupu ou te fia talanoa i ai i lenei taeao, oi lenei aoauli. Uma lau polokalame, ia ona sosoo mai foi lea ma le tatou polokalame masani o le taulogologo, ia e tapenaina e le susuga i le alii faifeau ia Moegagogo, po o Moe Tamasese i le itula e 7 i le afiafi, ia pe a maea sau tautua mo oe i lenei aso Samoa le atunuu e. Tau lava ina ou faailoa atu le tulaga o le faamai o lo o i ai. Ioe, lea na lafo mai e lau source mai Amerika Samoa ia le tulaga o lo o i ai le tatou le faamai i totonu o Tutuila, Faigamalo a Tutuila ma Manua. E le o tulaga lelei le fuainumera, ma e foliga mai e le o i ai se taimi e alu ai i lalo, o lo o tumau pea le agai i luga o le fuainumera o i latou ua i totonu o Tutuila ma Manua, ia i totonu o le Faigamalo a Amerika Samoa. Se i ou tau vaavaai atu po o fea le... Ia lea. Lea la ou te vaai atu i le mea lea ua lafo mai. Ia. Sorry. O lo o tumau pea le alualu i luga, ioe, o le fuainumera o i latou o lo o faapea ona maua i le faamai. Fai si ninii o mea ia i ou mata ou te le iloa, fai si ninii, fai si ou, ioe. A o le lipoti lena o lo o aumai i Amerika Samoa, lea o lo o silia i le 200+ le fuainumera o i latou, 2 i laua o lo o taofia i le falemai, tasi 41 pe 43 tausaga, ioe, o lo o struggle i le taimi nei mo le o le tagata e le i faia ni tui. Ia, e pei o le faailoa lena mo i tatou mai i le Faigamalo Amerika Samoa. Ae ala la ona ou taua le itu lea, e lelei ona tatou tatalo pea mo i latou, tatalo pea mo Amerika Samoa. E i ai le talitonuga ma le lototele i le tatou auaunaga, e le tuulafoaia, o le mea moni lava lena. O le mea lea e vevesi ai tatou, o le mea o le tei. Alu atu loa news foi ia i lenei atunuu, tau atu ua tetee tagata i le fale paepae, ua tetee tagata o lo o faia le court i fea ma fea i Florida, o mea vaega o lea vaega o le lalolagi, lelei le saili totoa i ai. Ma o lea lava e fai atu le tala, e le tuulafoaia e le Atua ia ona tagata. O Amerika Samoa foi ia, e le, ona e pei o le mea e oo mai ia tatou, o le mea o le tei faateia ona o le fuainumera o tagata. Ae o le mea manino lava, Samoa e, a o tatou malamalama i le Atua lea e talitonu i ai le tagata talitonu o le lalolagi nei, e le mafai ona oo Tutuila ma Manua po o Samoa foi i le Malo Tutoatasi i se mea o le taua o le feoti uma, pe oo a alu atu se faamai matautia e feoti e fia selau o tagata, e mafai ona tupu, ioe. Ae le mafai ona faapea o le a faatupulaia ma feoti uma ai tagata. Vaai foi ia Fiti, o Fiti lava le faataitaiga lelei, pei na tusi i ai le lima o le tagata Samoa, aemaise lava le faigamalo na uma atu nei, pei e faafefefe ai tatou, mai tilotilo ia Fiti, talofa e ia Fiti, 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 Fiti. Ua a nei? Pei e fai lena ma faatetea, e oo foi la ia tatou i Amerika Samoa. Aua le faateia, e oo foi ia i latou e fai ma taitai, a o tatou malamalama lelei i le Atua lea e te tupu mai ai ma ou ola mai ai, ona tatou lava lea ma le mautinoa, e vevesi lava le lalolagi. E le mafai ona vevesi, e faatupu mai tala i o, faatupu mai tala i i, faatupu mai... Ioe, tatou te vevesi lava, aisea? Leaga foi e le o tatou ni atua, o tatou o tagata. A ia tatou mautinoa, e i ai le Atua, everything in his hands. E leai se mea e i aao o le Atua lou soifua ma lou ola. Ioe. Ae a oo mai foi le oti, a e se alu fiafia. Alu fiafia, a o le mea o lo o taumafai atu ai le tatou polokalame, aua le tei. E tei loa tatou, ona iloa loa lea, o le o tatou o ni tagata sauniuni. E le o tatou o ni tagata tapena. Ioe, mea na aua e ala ai ona fai atu le tatou polokalame. Faigamalo a Tutuila ma Manua, aua le tete'i tatou. E ala ona te'i le tagata o lo o nofo i totonu o le le usitaia o Tulafono, alu e fai ou tui. O le mea sili lena ona faigofie. Ia, o le i oo mai la le tatou Malo, pau le talosaga a le tatou polokalame, le atunuu e o Samoa, pe te sau i Savaii, pe te sau i Manono, pe te sau i Apolima, pe te sau i Manua, pe te sau... tatalo mo le faigamalo a Amerika Samoa. A o tatou foi la i totonu o Amerika Samoa, o le upu e masani ai, e muamu lava fesoasoani le Atua i le tagata e muamua ona, e muamua ona fesoasoani ia te ia lava. E le fia fesoasoani le Atua i le tagata e vaavaai mai, na o le tatalo atu ma faatalitali e sau le Atua e fofo o tatou mai. Ioe, e struggle muamua si mea tatou. E saili muamua tatou ona fesoasoani mai loa lea o le Atua ia i tatou. E tai pei lava o le tamaitiiti aoga. Aso foi o ta aoga ta faapea ita na o le tatalo, tatalo i le aoga, sau le Atua e foai mai le poto ia te ita. Faatoa ta iloa ai, a na o se Atua e saofai mai ma tilotilo mai, ua leva ona faapea mai, faafetai, tu i luga e alu e fai sau meaaoga, ou te le alu atu e tusi lau peni, o oe e te alu e fai lau meaaoga. Alu e faatiga lou mafaufau, ae le na o lou taotooto ma e tatalo mai ia te au ou te alu atu e faapasi lau suega. Vaai ai? Simple, very simple. Ioe, common sense le mea. E le mafai ona tatou nofonofo ma tatou talotalo i le Atua, afio maia se i fesoasoani mai. Leai. E le mafai ona, ioe, tusa pe te fai mai o oe o lau tatalo i le Atua lena e te malosi ai e te le o maua i le faamai. E i ai le taimi. Ioe. E i ai le taimi e oso atu ai i le mea e tago i se mea na tago i ai le tagata mai, na e pisia foi laia lea. Ae lelei le pisia ae, ua uma ona fai ou tui. So faamolemole, tatou i Tutuila, le faigamalo a Amerika Samoa, e tatalo atu le atunuu mo outou, ae o outou e fai outou tui, paleni loa i ina ma le mea. Ae le na o le valaau i le atunuu e tatalo mo Amerika Samoa, ae mumusu Amerika Samoa e o e fai tui. E le paleni ai i ina le equation a tatou. Ioe. Muamua, o outou e fai outou tui, ae mulimuli alu atu le tatalo a le atunuu, e alu atu loa laia lea o le tatalo, pa tonu lava i luga i i, ona faapena loa lea ona faafofoga mai le ou le soifua ma le ola, ia ona faapena lea ona... E manatu foi Fiti, e le i vaivai le tatalo a Fiti i lo latou. Ua a nei? Ia o lea ua tatou vaavaai, maualuga pea le tamaoaiga o Fiti, ioe, nai lo le tatou atunuu. A la ua leva ona pepese ma tusi ai le lima o le tatou atunuu i le le faatamala o Fiti i le faamai ma le siama ua i totonu. Peitai, lea lava ua tatou vaavaai ua maui lemu ifo ai i lalo. Ia, a o le uiga la lena Samoa o le tatou polokalame, ia o tatou lototetele. Aua tatou te tete'i, ae lototetele ma o e fai ia tatou tui na faamolemole le atunuu e pei ona fai atu. O le pese lea o le a ou taina atu, e aualofa atu ai le tatou polokalame mo i tatou uma lava o lo o i ai nisi o uo ma paaga ua maliliu i le 2 vaiaso talu ai, ae o lo o i luga pea o latou tino maliu faatalitali i aso, ioe, e tuuina ifo ai o latou tino i le eleele ma le palapala, ia ona ua fai si toatele o i latou maliliu, tutumu, ioe, ia fale maliu, tutumu ia fanua tanu, ioe, pei o lena o lo o faapolokalame mai i ina, ia le gasologa o tulaga faapea. Totonu o Samoa, Niu Sila, Ausetalia, po o le a se aiga o i ai ona faanoanoaga i totonu o aiga, nuu ma Malo, e pese lea, matou te aualofa atu ai faamaise ia ma avatu ai a matou alofaaga ia te outou le atunuu e. O se mea faafofoga. Manaia ia o upu o lea pese. Manaia ia o upu o lea pese. Manaia. Fai mai a upu, o Iesu o le lafitaga ia fa. Ta te mafaufau ai i ai ta ita, au, na o au, ou te le, e le aafia ai oe i lau upu, lau tala lea o le a taumafai atu. Ou te mafaufau lava, E faafefea ona fai mai ou te lafi i tua o Iesu i taimi o afā, ae ou te le faia le finagalo o Iesu? O le mea sili lea ona faigata, ioe, lou soifuaga ma lou ola. O lo tatou naunau tatou te lalafi i tua o Iesu i taimi o puapuaga ma taimi o faigata ma taimi le lelei o le soifuaga ma le ola. Ae tatou te musu e faia le mea e manao ai, ae ou te musu, o le a ou le taea lava oe, lea o le a ou talanoa atu ia te au. Ae ou te musu e fai, ioe, le tusa o lea o le a tu Iesu o se talitā. Ioe, e talitā e fai ma puni matagi, e fai ma lafitaga o le tagata faalogogata. Ioe, e se faigofie o mea ia, pe a oo ina o tatou manino ma tatou taumafai e malamalama i ai, ona tatou iloa ai lea tuu mai i le soifuaga ma le ola lenei, le mafai ona tatou malamalama iā Iesu e le o vaaia e ou fofoga ma ni ou mata, pe a e le malamalama i le soifuaga ma le ola lea e te ola ai i aso uma lava. E faamatala i le olaga lea ou te ola ai, i mea e te soifua ma ou ola ai, Iesu lea e le o vaaia e o tatou mata. Ioe, tau ina tuu atu i ina i ou autafa tatou te tilotilo totoa i ai, pe sao pe leai. E le aoga ona tatou pepese iā Iesu e lafi ai tatou i tua, ae tatou te le malamalama i le olaga lea e te soifua ma ou ola ai. Ou te le o malamalama i le va tuaoi ma le isi tagata ua taua o tuaoi. Ua ou le malamalama i le matou va ma tagata ia matou te galulue atu i totonu i inei. Ioe, o le mea sili ona faigata, e ese le tala e te lua feagai ai ma le tagata, ese tala e u mai tua o le isi tagata, ioe, ae fai ai le tapenaga a oe. Ma o mea ia, e tatou te o lava i le soifuaga, e taimi lava ta te fai ai le mea lena, o le, e okomeki lava e musumusu mai le leo lena i lou taliga, sole, se i vaai po o sao lau mea lena e fai. Faatoa uma nei lava ona lua talanoa ma Pai. Mai lea e le i oo se tama o Pai i le aualatele a o lea ua e nofo ma faaleaga i i le isi tagata. Se i toe mafaufau. Galuega lena a le Agaga Paia. Le Agaga Paia lea e feagai ma tatou i le taimi nei. Ioe. Uma ona talanoa nei ma Sione, talie, talie ma Sione, savali atu Sione ae pai mai siaki mai. O le a foi le kala a lau tama lea? Fai mai, sole, se leaga le tagata e pepelo, leaga le tagata e kuluku, lea na sau ai aitalafu se tupe. O le a faapenei ona fai? Ioe. Galuega tele lena le atunuu e tatau ona o tatou manino ma malamalama. E le mafai ona e malamalama atoatoa i le Iesu lea e te tatalo i ai, pe a o tatou le malamalama i le soifuaga ma le olaga lea e te soifua mai. Lea ua pai mai le tatou, ua oo mai le tatou Malo, faaauau le tatou polokalame, ia pe a uma ia talanoaga ma Malo ia atofaina mo lenei aso. Talofa Tupai, ia manatu o lea foi ua maua lenei avanoa, lenei laolao matagofie, ia na tuutuu laitiiti ane i luga taua Tupai faamolemole. Maua lenei laolao matagofie ia e feiloai ai foi ia ma le tatou, e le fou foi lau faafofoga ma lau silasila mai ia Tupai. Ia o malo masani po ua 2 ea 3 vaiaso talu ona ma talanoa atu i luga nei. Ia tatou faamasani ona o le e i ai uiga, e i ai le mafuaaga e ala ai ona ma talanoa atu i le tulaga lea. E le o se isi lava mea, pei ona ou fai atu, ioe, e fai fai le polokiki, ia, e fai fai mea o le olaga, a o le mea sili ona moomia i tatou le atunuu e, o lou soifua ma lou ola maloloina. Ioe, lea foi la ua mafuta mai le tatou Malo i lenei aso ma talanoa atu i le 30 i le 40 minute, ia, se i i ai ni nai vaega mo le faamalamalama atili ia o le tatou. Ia, le tatou Malo masani Tupai Macheta Sant Levy, ia, o lona suafa atoa lena. Ia faatalofa mai ia le tatou atunuu Tupai. Faatalofa atu le mamalu o Samoa a o la leo i le polokalame, malo le soifua maua, ia tatou feiloai i le suafa manumalo o le Alii i lenei taeao. Faafetai Tuilaepa. Ia, malo. Ia, ua e faateleina lou lalelei i lenei taeao ma lenei aso fou. O a mai le tau ma le faamai ia te outou i ina? Faafetai Tuilaepa, ia o le faamai lava ia ua matuai pipisi faaafi i inei i Niu Sila. O le mea lea ua i ai, ia, e tau manino atu lava, na ou alu ai lau fomai ananafi, vili le fomai ou te fia vaai ia ia urgent. Ona ua test positive le matou aiga, a lea na ou test au ia the day before ou ke negative. A fai ai lava lou appointment ananafi. A o la kunga e test mai, I am positive. But the funny thing about it, Tuilaepa, o ke test positive, faapena le matou aiga, leai ma ni auga. Pau lava lea faalogoina ua maua le flu. A. Ae ina ua ou faasoa atu la ia Dan Doyle le tatou ambassador, ae faapea mai, increase inumaga o le Asia. Ia pau la lea o le mea lea e fai nei, na aumai fualaau fomai, ma te le o faaaogaina le pusa fualaau. Na o le faiga lea ua i ai, ua inu faatolu le Asia i le aso, lua shots le taeao, lua le uli, lua le afiafi. But leai ma ni, le faapea mai ia le fomai ma nisi o tagata e tiga ulu, gaoi mea o le e tale, tiga joints, but to be quite honest, we don't feel anything. Ia. Manaia o lea ua taamata faapea Tupai. E le fou ia te au le mea lena. E le fou ia te au na positive foi au i le pei o le a fai luga nei ma au molimau ou te faamatala atu i le lalolagi. Na positive mai le se mea tatou te mamā ai. E le o se mea e tatau ona tatou fiafia ua asiasi mai le siama ia i tatou. E asiasi mai la le siama, a o lea ua uma ona fai tui. Le lua inumaga i le taeao, lua i le aoauli, lua i le afiafi Tupai i le Asia. E le ono vave uma ai le fagu. E sili ia te au le puipui o lou saogalemu i lo le fagu e toe maua le tupe e faatau ai le fagu. Ae o le puipuiga o lou saogalemu o lou soifua maloloina, ia, lea la ua sili ia te au. Ou te le o tilotilo i le vavega uma o le fagu. E toe maua tupe, a o lou soifua maloloina e sili ia te au na puipuia. Ia, e lelei oe e faigofie, a o lona uiga o au, e uma nei ta polokalame toe alu atu lau taavale e alu sau kaegatigi apa po o sau kaegatigi fagu. Ioe, e maua ai se ata tupe e faatau ai le fagu. Lona uiga, e tatau pea la ona ou nofo au i le, ioe, tasi i le taeao, tasi i le afiafi. Ia, e talafeagai lena. Ia, e all depends lava ia tatou taitoatasi, a. O le eseesega, e pule lava le tama lomatua ia, po o le a le inumaga o lana vai, a. Ae pei ona ou faailoa atu sa fai le ma faatato, na ou faasoa lea i ai o au lea ua test positive. Lea la na aumai loa lana fautuaga, increase. In fact, he said, inu le shot every hour. A e fika i ai every hour. Loiga e valu au shots a day, a. But what I did, lua shots le taeao, lua le uli, lua le afiafi. I feel good. Really? Ia, la tagaia i le o le ta taimi Tupai, na la ua maua atu sia vaega, matautia le faamai alii a outou. Ioe, pau le mea aua le tei outou, ua pasi atu ma matou le mea lena i le taimi lenei, ua matou e oti ae le tagata i ou aukafa, pei ua masani ai, ioe, vaai, masani le faalogo i le tulaga faapena. La ka o le tavai, ka amata mai ai le tavai Tupai o lagona mai. Yeah. Ia. Saunoa ia, o le a le tulaga o le la koe faamanino atili pea i tagata ingredients? Ia, o le main ingredients lava o le vai a ia. It's only the sodium and the distilled water le fai ai le vai. There are no chemicals. Leai ni vailaau o i ai totonu o le vai a. Pe ona maua foi faapea i le 10 tausaga ina ua toa fuafua le formula o le vai lenei. Sa i ai se fuafuaga a le kamupani e tuu i but for some reason e ese le mau sa tau aumai e le pharmaceuticals, Lea na le oo ai loa, decide ai loa le company ina ia malupuipuia le latou formula, le free from chemicals, lea la ua fai lava e le Asia le latou fuafuaga i ai. So it's, o le vai lava ia, it's a dietary supplement, aua le faaleleia o musele pepe o tino. Ia a tatou tagai foi pei o saunoaga a fomai ma polofesa, tausaga faasolo agai i luga, ua amata na sau i lalo le pasene lelei o musele i totonu o lou tino. Ia, ae le o i ai se mea e toe faalelei ai nisi musele lelei, lea e ala ai ona tele faamai. Ia, ae paga lea faafetai ua tatou maua le Asia, o lea ua mafai ai ona repair ma restore ia musele pepe o tino. Is there a science behind this supplement? E i ai se vaega tau saienisi po o le science i tua i le fausiaina o le supplement lenei? Manatua foi le faapea mai o saienisi uma ma polofesa ma fomai sa latou tuufaatasia le formula lea. Lea la ua i ai nei, what we have come with this. Ona o saienisi nei ma polofesa ma fomai sa latou galulue ina ia maua le formula lea, e le mananao ni mea e inter i totonu o le vai. Ia, tatou viia le Atua ua tatou maua le faamanuiaga o le vai without any chemicals, because na afai pe ana faapea o i ai ni chemicals, ua i ai foi nisi faamai e toe tutupu mai ai. Ia, pei o le uiga tonu lena o le tala, ona e le o se pei foi, e le pei o vai a tatou i Samoa, e le o i ai se ni sailiga, mea tau science, but o le supplement lea, there's a science behind it. Pei o le uiga lena o lau fesili, ona o lea e aumai le tino i tupe, e le laitiiti le tupe na fai ai research. Pe tasi lena mea e tatau ona tau i ai le tatou vaai. Le a sau i le vaega lea Tupai i le tulaga lea o le vaaiga a alii ma fomai na latou faia. Le a le tausaga na amata mai ai lea vai? O le 2010, tele tausaga sa fai ia suesuega faasaienisi, ia aemaise foi le vaega o fomai sa ma put into formula. Ia, ina ua maua e latou le formula lelei, ua faamalieina atoatoa ai foi saienisi i le latou tulaga 100% chemical free. Ia, o lea ua tatou aeae ai i lenei vaitaimi. 210, 222, 12 tausaga le matua o le vai. O le sao lea? Sao lelei. Faafefea ona o lea faatoa, lea pei o lea faatoa vevesi ai le tatou atunuu i le tausaga lea po o le 2, 3 tausaga talu ai. A lea ua 10 tausaga o le vai talu ona aumaia e le au e i latou. Ia, e pei lava o mea masani lava, ona o le vai o lea sa fausia mai i Utah i Amerika. Ia, pei lava sa taamilo lava i totonu o Amerika ae le i iloa e le tatou ituaiga tagata Pasefika. Ia, faafetai o lea ua mafai ona ausia mai i nuu i fafo. Any formality o so o se ituaiga pisinisi, it's either through the networks, the word of mouth, social media, o lea ua oo mai ai ia tatou, ia, ia outou i ina i Amerika o le mea o lo o fausia ai le vai, ia lea maua e outou a ua 2010 talu na amata le vai, a, ia, lea ua ia Niu Sila nei, Amerika, ia, tatou te faafetai ai foi i e na latou faasoa mai, ua mafai ai ona tatou maua e tatou le O ai isi, vai o i ai lenei nisi vaitau. atunuu, o ai nisi atunuu o le lalolagi Tupai o lo o latou faaaogaina le product lea? O le matau atu e ese le tele le atu Asia ma Eulopa. O le atu Asia ma Eulopa. Pau nuu ia ou te mautinoa, atunuu ia ou te mautinoa e le mafai na, tusa e le mafai na join fa associate membership mai o latou tagata. e aafia ai tatou i Samoa, o Dubai, o India ma South Africa. South Africa. Mafai atunuu, ioe. E le mafai na join direct. Le mafai na join direct mai ia ni tagata to become as associate IDs members. E le se discrimination ngā. Sa ou fesiligia, sa ou fesiligia foi sa i ai ni fetusiaiga foi sa ou faia ma le clients ae faapea mai, ona o le tulaga tau taxation in those countries. Nā tonu ala. Lea la ua pai ai le tā talanoaga pai i le mea lea. Ngā ua e tāua le taxation, tax. A o inā tonu lava lea e mafua ai ona moomia o tatou personal information e le kamupani. A o i foi, lea tele pei ina reject ai e le toatele o tagata a latou personal information ona e le latou te faapea ua tele mea e o i ai ma afaina ai a latou social security numbers o a latou bank accounts. A o lea lava e tau avatu le upu faamafanafana i o tatou ioe, e le faapena le mea lenei e le tatou kamupani lenei. Ioe, aisea, lea tonu lava la ua pai i ai le ta talanoaga o le itu o le tax. E ala ai foi la ona le aapa le kamupani lea ia tatou mai le Malo Tutoatasi, ona e le pay tax mai e le mafai seivagana Tutuila ma Manua. O le sao lea? Sao lelei saunoaga Tuilaepa. Ona o atunuu eseese uma, e eseese lava a latou fuafuaga i sa faigaluega ma tagata i totonu o le atunuu. So, e pau lea o le auala lea na faailoa mai, ona o le taxation procedures i atunuu nei e ese, e le mafai ai la e le o le Asia na involve. Ia. Ou te fia talanoa umi le mea lea i le foi, i le formula lea na fai. Leaga e mafai foi ona ou tilotilo au o alii Tupai, se e fesoasoani mai i le mea lea. Mafai ona talu ita boil le vai, saeu le masima, fai mai o le vai masima. Ioe, tatau la ona faamalamalama tatou tagata, o le a le eseesega o lau home formula ma le formula lea na saili e fomai nei. O le, a e tau a oe e fai lau vai masima i le fale, it's a different taste, ah. Ae mataulia foi la le faiga o le formula nei, there's certain quantities that is required ke le faaaoga, it has to be a pure distilled water. Not just a normal water. It's a pure distilled water. Lea ia i ai le sodium as well as the chloride. Malo, lea la ua manino le mea lea e tau tali ai ituaiga mafaufauga foi e faa-Samoa e fai mai tutusa ma lou alu au fai lata vai i le fale. Ae le tutusa la mafaufau o tatou ma saienisi na latou tapenaina ia le vai lea. E manatua foi le Tuilaepa, e manatua e mafai ona e alu fai lau vai masima. Ia e mafai loa e te inu ai i le taimi na te, a o vai lea e fai, like I've said, o le quantity o le mea manaomia ma le quality o le vai lea e faaaoga. E le faapea na ona uma atu faatasi le formula, bottle loa ma deliver atu, leai. There are procurement e taofi e le company a certain amount of days faatoa ready lea pea. O le eseesega la lena, o le faasaienisi lava ia, there are procedures and policies e follow. O le eseesega lena ma lou alu au e fai lau vai masima, ioe. I Tupai pei uma o le tau faalogologo i lau system lea e faaaoga pei e tau le kilia atu lau talanoa atu ia oe, po o lelei lau faalogo mai ia au? Ia, manino lava. Manino, ia, lelei, faafetai. Ia, o le tagai, mo le a se sau silasila lautele mo i tatou o lo o fia malamalama pea i le tulaga, mulimuli lava tapai i le vaega o le tau, ae lelei ona malamalama tagata i le vai lea, le inu i le taeao, inu i le afiafi. mo i tatou ia e fua i le condition o le tagata. A faapea o na e le o lelei le faamai o lo o o le, o le tala na aumai e te au e mai ia i latou o lo o luga i le tulaga lea, a faapea o oe le, mo le o kidneys failure, o le taimi mo le vaiaso muamua lava e inu le tasi i le taeao, tasi i le afiafi. Sosoo le isi vaiaso, lua i le taeao, lua i le afiafi. Sosoo le isi vaiaso, tolu i le taeao, tolu i le afiafi. Ia, pei o le faamatalaga lena a le alii o Danny ia te au i le ma talanoaga, ina ua i ai le tagata na fesili ia te au i mea o tagata pe faapefea ia kidneys failure, mo tagata foi ua fail o latou fatugao, fatumaa ea po o le fatugao le igoa o le mea. Ia pei o lena, lea, lea la ua ou faalogologo atu e lua le taeao, lua le aoauli, lua le afiafi mo le taimi nei o le virus. Se i e saunoa mai Tupai i se eseesega o le vaega lea. Ia, pe o mai, a faapea o ni gasegase tugā, mo le faataitaiga la le toto faamama, le dialysis, ia, aemaise foi le cancer, ia ma le stroke. Tusa la o lea faapea mai, o le dosage lava mai faatulaga mai, o le 60 mils, lea aumai le ipu lea alu atu i lau pusavai. A o lea faapea mai a faapea tugā se mai, ona taumafai laia e double le dose lena ina I le taeao ma le afiafi. Ina ia maua ai se suiga. O e avatu la lau faataitaiga Tuilaepa ona o i ai si tama i Wellington faapea ua aumai i tua le tama matua, e matua si tama, ua aumai i tua ua le aoga i se togafiti o le cancer. Ia. Lea la sa saili mai le whanau. O lau fautuaga lea na ave i ai le aso muamua ua taunuu le latou vai. Taumafai e faa mo le vaiaso le tasi lenei. Na e tou iloa ai lea se suiga. Ia, na, ia, a lea la ua tulai mai le tulaga. Ina ua aumai le tama faapea e le mafai na savali. O le tama foi tau le lava le oxygen, tele ina moe. A fai le mea tausami na o le tasi lua sipuni o se mea tausami moe. Ae ua tasi lua vaiaso o fai le inumaga, ua tele le suiga. He feels more energetic, ua mafai na i le laulau ai, ua mafai foi, faapea mai a ia, ua tea le mea lea o le taupuni o le manava. Ua mafai na sao lana manava. So pei o ituaiga gasegase la na e tugā, ia lea e avatu ai lava le fautuaga, taumafai e faasili, aua le tilotilo faapea e manumanu ne i te i ua uma le vai, ia ae tilotilo i le soifua o le a sefe mai ai i ina. Se i ou talanoa atu lava i le tagata lea e faasoesa mai na fesili i luga i i, Tepola Nuu. Fai mai Tepola, aisea la e deposit ai le vai ae le faatau sao, ona e le tutusa uma tagata i mea tau tupe, ae ua fai si taugata tele o le la taoti lota fia inu, ioe, fia inu ai, ae te le, ae ta te le maua lena tupe tele, please. O e faafofoga mai Tupai. Ia, e toe faamalamalama atu Epa, a, ina ia manino atili tagata. E tolu auala e mafai ai na e maua le vai. Ia tou manatua, this is an international company. E le faia la e se faleoloa e faatau mai ai. So it has to be on online procedures. Vaega muamua, o lou become a full associate member. Lea la i ai le package lea mo matou nei New Zealand, 429 50 sene. E i ai lau pusa vai, ua i ai au gels lapopoa e lua, ia ma le faameaalofa a le kamupani ia te oe, e ono tubes laiti o le gel. Afai e te le manao i le tulaga lena, e mafai na e mauaina le mea tau o le preferred customer, na o lou inumaga lava, na o lau pusa vai e kiliva atu tai fa vaiaso, o le preferred customer lena, e 221.50 sene. Ia e manatua le preferred customer, e te le mauaina faamanuiaga po o benefits e le full associate ID person. Or the retail price mo e e le fia member, e le fia mananao le preferred customer, ae na o le inu o le oka le latou pusavai when they feel like it. So o le, o le retail price lena e 280. Toe faafofoga mai, e 280 i nei Niu Sila, e na o le pusavai fafagu. Leai se gel e avatu ua faasea faapea, oi, lea ua aumai lau pusavai a o fea o i ai au gels, fea au kulimi, leai. O le pusavai lava ia na o le 280, ae a e manao e oka ma sau gel, e 96 tala Niu Sila le tau o le gel. Lelei Tupai, manaia na se uma foi o tago e faamalamalama iā matou i nei i le US currency. A lea se i ou fai atu si faataitaiga e mo le fesili lava lea. O lo o i ai le tamaitai Samoa o lea ma te talanoa, o lea na te aumaia le, na aumai ia te au le oka e 50 fagu o lana vai sasalapa. E ala ona ou faamatala atua le mea lea ia malamalama le tagata o le tatou atunuu, e leai se mea free i le olaga lenei e te soifua ma o tatou ola ai. E oo lava i le vai a Samoa e sau sao i lau laau ma ona laueleele, e sili atu le taugata nai lo vai lea e tatou te talanoa i le taimi lenei. Na fai mai lea o le tamaitai, e avatu muamua e avatu e au le vaega muamua o le ma deal, ioe, e 3,000 tala Amerika. Na ou nofo lea ma ou mafaufau, na ou fai atu lea i le tina, vaai tina, e a foi, e tau contradict laitiiti ai lava pe a aumai le leaga o lea ou te, o au lea i inei i le Asia. Faigata na ou alu e, ioe, i tagata, avatu le vai, le lau vai sasalapa, ma le vai lea ua talitonuina e le tele o au customers, o le tele o tagata. E le faigofie, ae ala ona ou faamatala atu le mea lea Tupai, ina ia sink in i mafaufau o tatou tagata. E leai se mea o le lalolagi nei e toe e free atu ia te aemaise lava le mea o le tau soifua maloloina. Tatalo i le Atua, ioe, e inu faatasi ma le vai, e manuia laia lea. Ae le o le omai la ituaiga mafaufauga ia e talanoa mai ai. Ioe, e pau lena o le mea, a e le te le fetaui le vai ma oe, aua le faia. Ioe, aua le inu ai. Ae aua le aumaia ituaiga mafaufauga faapea, a Tupai, e lelei ona malamalama le tatou atunuu. Toe aumai sou finagalo i le vaega lea. Ia lea, e malo saunoa Tuilaepa. E sao le saunoaga, a, e te le maua fuaina ni mea i atunuu nei. Ai vagana ua e toe foi i Samoa, ia na taunuu loa le pese fai ale maua uma mea i le faamolemole. O le tulaga lea e pei ona fai atu, ona o le vai o le kamupani international, e le faapea la ua e manao e, aua ua i ai foi tagata ua vili mai ia te au, e a la pe a totogi atu le afa mai lau oka ae se i toe, se i toe maua lau tupe i le vaiaso lea. Na ou fai atu, tina, faamolemole, a le atoa lau tupe, nofo ai pea ma faaputu lau tupe se i atoa ona e valaau mai lea. Because e le mafai e le kamupani, ia outou manatua, e le o au po o Tuilaepa e pule i fuafuaga a le kamupani. O mea ua faataatitia mai e le kamupani, o i ina e follow ai matou e faagaioi. Ia. Tagai mai i le o ese mai o tagata e avatu sao vai a le kamupani po o le product a le kamupani, a ua faamoemoe la e o i luga online, e o i luga o le eBay ma le a foi. Lelei lava le faalogologo mai o le tatou atunuu o manino, pei ona avatu ai si au tamai experiment i le vai lea, i le fagu lea. Manaia ia o le tago e faataitai ina ia iloa le eseesega o vai. E a foi, se i toe faamanino lava le vaega lea o luga o le oka i luga o vaega ia i luga o le eBay ma le ma le a foi Amazon. I lau faafofogaaga Samoa ua aumai faafia le fautuaga a le kamupani ona ua i ai ia le tulaga lea ua ua oka i luga o le eBay, ua oka foi i luga o le Amazon, and I believe there's another third platform o lea ua oka ai, ae ua matauina e i ai ia eseesega. O le fautuaga la lea e aumai, au ia tatou ia ua, ua tau, lea ua inu mai ai foi ua tatou share atu i isi, aua ne i tau faia ni oka i luga i le tautaugofie lenei, because e le o tutusa ia taste o vai nei, e malupuipuia le formula a le Asia. But e tatou te le iloa po o ai nei manufacturers o po o ai ni tagata o lea ua faia le vai. Ae te ua avatu le vai ae faapea mai ua gasegase ai se isi, pe ua tulai mai ai nisi faafitauli, e saili muamua e le kamupani po o fea le sources na sau ai le vai lea. Po o ai se member na faatauina, a saili atu e leai se involvement o se sponsorship i i, ia, o le mea moni lava ia, e leai se tuuaiga e lavea ai le kamupani because o na ua faamaonia ai e leai se link o se sponsorship, so therefore it wasn't from the Asia. E i ai le faasalalauga na ua vaega i luga o le Facebook Tupai. E tata ua faasalalauga ma pue mai le ata o le fagu. Na pue mai foi le tagata ia te au, e eseese la ma le fagu lea. E eseese mamao le ata i tua, e i ai mea pei ni mea lapotopoto i totonu o le fagu na pue mai aumai le tagata ia te au. O le faaeteetega lena. Ioe, ma le isi experiment na ou avatua, le fagu lava lea a le Asia, faapea o oe na e te inu ai i le fagu a le Asia e te tago e to make sure, a empty loa le fagu, tatala le kapuni, ae tago e utu faatumu. Ae tago le utu faatumu le vai, ona vaai lea alu age i luga le vai, e ke'a laitiiti lava ma le, ma le, ma le gutu o le fagu, ae le spill, e le sau, e le masaa ese. Na iloa ai loa la i ina, o le fagu sao la lena. A o le tele o isi fagu na i ai, ia e pei lava lea o le mea masani a e utua le vai i le ipu lea, e tau loa i le gutu ma saa, ioe. O le fagu la lea, e le mafai, ioe, e te vaai ai e alu ae lava le vai i luga, tea laitiiti lava ma le gutu o le fagu, e float, e, la e still le vai, le vai, le vai paipa lea ou te talanoa atu ai, pe a empty le fagu, tasi lena mea lelei e lau test e ke iloa ai le fagu ua expire ma le mea moi, ma le mea e le moi. Ioe, mo le silafia, o le faaeteetega lena pei o le mea lea e taumafai Tupai e faamatala atu. Samoa le atunuu faafogafoga. Aua tatou te o i le mea taugofie. Na tou te iloa lelei lava, so o se mea taugofie i le quantity ioe, e maua ai le mea mama a le isi tagata, ae e oti ai tatou i le soifua maloloina o tatou. Ioe. Toe saili le tau o le mea e aumai sao lava i le fale e ou le product, ia e mautinoa foi le soifua maloloina o i tatou. Ia, e i ai sau faaopoopo i le vaega lea Tupai? E moni le sau, aua le tilotilo faapea ua taugata le tau. You can't put a price to a life. As simple as that. E le mifo le taugofie la e alu saili ai, e maua ai le umi ona so, maua le soifua maloloina. You know, o le tau lava ia ua avatu le vai, e, na e taugofie, na e taugofie. Ae o isi lava tagata ua faapea mai ua taugata tele no this. No. O afai lava ua e fia maua le soifua maloloina, ua e fia maua se mapusa le tau na o le vai i faatau ai. Don't go to eBay, don't go to Amazon. There's a third platform. I'm not quite sure po o ai le igoa, but o platforms la nei, lea la lolofi mai, e taumafai e faaleaga le Asia. Ae a faapea ua i ai ni chemicals po o nisi mea ua i totonu o le formula nei, ia guarantee la ua aumai le fautuaga, a tou mamai mai ai i i, e le o se responsibility na le Asia. Ia Ia, lena. Manino ai ina. Manaia. Ia, ou te iloa lea ua tele ina malamalama tagata i le vai ma le mea e fausia ai ona ingredients, ia ma le ituaiga le a pau le mea ta te faamalamalamaina pei ona ou fai atu e le o tau ni fomai, a o le vai, pei o le tele o fesili lea e sau, o a la le, le a se faamai po e faapitoa i ai le vai lea? Aua o lau tala lea e ave, e le o, e leai se faamai e faapitoa i ai le vai. E agai tonu lava i cells po o musele o tatou. Se i faamalamalama atili le vaega lena Tupai. Ia lelei, o tusa o le mea lea ia manino tatou tagata. O le vai, it's not a medicine. O le vai, it's a dietary supplement. E restore, repair and rejuvenate your dead cells. E toe faaleleia musele pepe o le tino. Ia e tou manatua ai la, o a e inu le vai i aso uma, a, o lea ua amata ona faaleleia musele o lou tino. E maua ai e oe le isi faasiligamalosi o lou tino ona o le vai. Ae le o faapea o i ai se mai e faapito tasi ai le aoga o le vai. Ona so o se ituaiga mai i totonu o tatou tino, i totonu o totoga se i tulou, o lea la a inu le asia ua faaleleia ai, afai a o la e ke cancer, afai o lea ua e stroke, a o mai uma ia o lea e te tauaofai i totonu o oe, o lea la a faaleleia ai ou musele i i. A. So, like I said, o le asia ia, it's only a dietary so ani faaleleia musele pepe o lou tino. E i ai ni side effects o le vai talu ona e inu ai Tupai? Yes, o au na i ai o'u side effect na ou sailia foi la se confirmation mai i latou i le lala a. O le tulaga i ai ina ua ou inu loa faamaoni lua ia inumaga i le taeao ma faapea foi le po. Na sasao mai a e mageso ua matuai o lou fatafata soo uma ma le patua. Ae te ua faapea mai, o le side effect na o mai i totonu o au, the toxin is coming out. Ina ua ou inuia le vai, lea la ua aumai ai loa i fafo. Which now, lea ua pea ua tolu nei vaiaso, ia, tou tagai mai lea ua toe mamā uma. A o le mea sa i ai, pei se heat rash, matuai sasao mai. Which no, lea ua mafai na inu lelei loa le vai, lea ua mafai na sasao mai ai i fafo. O le tala foi la mai, it's the same thing to anybody. E fuafua i ituaiga mai la te ua leva na e feaveaia. Lea la e te inu ai loa, pei la o i ina le ua galue ai loa le asia e repair ia ou dead cells. Ia, le mafua ai na i ai ni side effect. Ae le o ni side effects leaga. O le tulaga la e mai o side effects e iloa ai ua aoga le vai ia te oe. O le a foi, o le mea taua Tupai, tasi lea mea vaega o le panic. O le tele o i tatou e i ai le vaega o le panic, e mageso loa vae, mageso lima, panic. E pe tiga mai ni vaega o le tino, ia e pei o lea e aumai e Tupai, e o vaega na e tatou te iloa ai, o lo o ua amata ona work le... Ia, o le tulaga i le inuina o le vai, leai ni Tulafono, ioe, o le taeao ma le afiafi, o le a le taimi o le taeao, o le a le taimi o le afiafi Tupai? Le vai te maleifua mai loa i le taeao, ia e inumia le vai on a empty stomach. Ia gaogaoina lou manava, ae le, te le inuina le vai i le taeao. Ia, na faatoa afa itula ai loa lea e agai i le bathroom a fulu ou oloa i le taeao, a la ua leva na settle le asia. That becomes a sila i totonu o tatou i le taeao, ae le amatalia lou aso, ia e inu ai le kofe, le caffeine, le suka, ia o mea lololo. Na e leai na fautuaina e drink on an empty stomach first thing in the morning. Ia, then during that time le taeao, ia e toaga ia tele lau vai auli e inu. E le o le vai malūlū, ice water, o le vai auli. Then, Room temperature. Uma lau taumafataga, yes, uma lau taumafataga le afiafi, pe a ma se afa itula i le itula, ia faatoa inu ai foi lea o lau asia. Ia, ae le i tai ai foi ou oloa ae te le i oo le, e te moe i le pō. In that way then, the asia will work their way i totonu o oe i le pō atoa, lea la e mafai ai ona toe repair. They, They reckon that if you drink it before bedtime, the asia will help restore the dead cells. Le lamalama i foi le taeao toe inu on an empty stomach. It help e toe faaleleia ia totonu o musele. Before the toothbrush. What's the reason why? Tupai, faamolemole. Ia, o mataulia foi e le o po se lilo iā tatou uma i faafofogaaga Samoa, o le toothpaste o lo o i ai chemicals. If you look in the ingredients, there are chemicals. So, e leai la sau aoga a e muamua fufulu ou oloa le taeao, the residue o le chemical o le toothpaste, the residue still remains in between your teeth. Na inu atu lea i o lau asia. Alu ai. Lea la ua mixed ai fa. The asia comes before anything in the morning and the asia comes in the last thing before you go to bed. Ka talosia o matua manino ma malamalama le tatou atunuu i mea ia. Ioe, o tatou ia fesili mai po o le a le taimi e inu ai, ia lena ua malamalama, inu le taeao, lona uiga e te ala sao lava i le asia. E leai ma se isi mea e faia, ala sao lava i le asia faatoa e agai ai i le faletaele tulou. Ia, mo i tatou e take medication. Ia, saunoa mai. Faataitaiga lea Tuilaepa faamolemole. Afai o faafofoga mai outou ia le atunuu, maise la toaiga ia le ua i ai le masalomia e fomai ua lavea le mai suka. Mataulia la e i ai le special la e te alu i le lab e fai. E tau mai ia te oe ia aua ne i e ai pe te inu i le taeao lea e le i faia la lau test lea i le lab mo le mai suka. Faatatau lea ia gaogaoina lou manatu lau test faapitoa lea mo le suka. Lea e avatu ai e te inuga le syrup fagu atoa e lua pe tolu ina ia faigofie na maua e foi e fomai ua settle lou totonu o oe, leai se mea ai, leai se mea faaletonu, it's on an empty stomach. And that's why faapena foi la le asia. You have it on an empty stomach, it helps regenerate, repair and restore your totoga totonu o oe. O le afiafi after dinner before you go to bed. Yes. Yeah. O lona uiga o le taeao a e le i faia lau breakfast, ioe, mea uma lava e tatau ona muamua le asia before everything else. O le afiafi la, uma le dinner, koe a o le oso i luga o le moega, bye bye kākou, o le taimi la lena e inu ai le, ia, le. O le isi mea faamolemole le tatou atunuu, a inu le asia, faamolemole, e le faamoemoe tatou e te ai lava i le mea e te masani ai ma ai lava, ae faamoemoe e laku le asia e a foi. It doesn't work like that. E le work faapena. O le sau o le asia ia tatou, e aumai ai ma le mafaufau lelei e discipline ai, ioe, lau tausami ma lau, ioe, le inu ma mea uma faapena. Pe sao ea lena mea? E moni saunoaga, a. E le faapea ua avea le mau o le asia ma mea te i tulou o le mea tatou te mananao ai, tuuinanau la lea, a. To a la a inu a so o se mea sumalie, inu tele le inu caffeine, ia tausasami mea lololo, leai. O le asia ua fesoasoani iā tatou ina ia mafai e tatou ona pulea o tatou loto, fuafua le tausami, ia e ogatasi ai loa laia maua le soifua maloloina. Ia, manaia. Ia, o lea ua tele ta taimi, e i ai se mea e le i pai ai taua i le vai itself, ae ta te le i oo i le mea tau tupe ma le faatauina o le vai. Ia, o mea tāua na lena o nei na ou maua ai foi se faamaoniaga faapea i pei la e o le fesili na aumai, is there any summary a le Asia regarding o ani benefits o i Hawaii? O le faamaoniaga lea na aumai, e pei la le ta faamalamalamaga i le amataga, o le Asia, it's only a dietary supplement to restore, repair your dead cells. So o so o se ma'i la, e le faapea faapito na o le suka or what. Ona o totoga o le tino, e le faapea o le cancer, na o le, na o le kidney lava e maua ai le cancer. E maua le bowel cancer, e maua le uterus cancer, e maua le liver. So, so o se totoga, so o se totoga i totonu ua mafai ona repair, e cover uma e le asia. Ia, manaia, matagofie. Mo tatou o le fesili mai nisi, o le asia o le igoa o le vai na i luga o le fagu, o le asia redox cell signaling supplement. Ioe, o le igoa atoa lena o le, o, o le, o le, o le vai, o le asia redox cell signaling supplement. Ioe, ona feosofi me foi lea ma le auvaega i luga i i. Ia, mo oe le Tuilaepa na ona faamanatu atu. Ia. Ona o lea na ou tilotilo Saunoa mai. Sa i ai, sa i ai le update na aumai e le company e faatatau la lea i le eseesega o tapuni momono o fanu, Ia. ona faapea ua i ai le shortage o le lanumoana. Ia. Lea la faapea it's only gonna be a short of time faaaoga ai le momono lanu paepae, then they gonna return back le momono lanumoana. The reason ona o le asia, there's a reason why tou te vaai ai lanumoana ia le fagu. It's from exposure to sunlight. Okay. Ma pei o le lanu lava lea, o lea taatele o le lanumoana atoa le tino o le fagu. Yeah. Te i lau alu atu ua paepae i luga o le tapuni. Ia o le mea la lena o le shortage o le o kapuni na ua sui ai le lanu paepae. Yeah. Sao lea Tupai. Yeah, sao lelei. Ia, lelei. Ia, manatua foi Tupai o tatou tagata soifua, lou tagata soifua ma a'u ma tatou uma, na fausia e tusa o le fausia i mo cells, i musele, ma from head to toe. O le faasolo la i tatou matutua, o le alu ifo foi lena i lalo o tatou cells ona o meaai lea tatou te aai ai, o medications ia tatou te feinu ai, ia, e faaleagaina ai o tatou, a o le uiga la lea o le vai, tatou te aai ma inu a tatou medication at the same time, e ave ai foi le vai lea i totonu, o le uiga e faaleaga e meaai o tatou musele, ae toe rebuild e le aualii, e toe replace e le, o le sao lena. O le pei nai experience Sao like lelei. e ai ona malamalama. E te take medication, ma ai meaai, leaga o tatou cells, at the same time, e inu atu ma le vai lea, faaleaga, repeal, faaleaga, repeal. Ea, e tau sao ea ngā mea pea. Na e moni le saunoaga, e tatou te taumamafa ia, ia, ta, ia le tatou atunuu i taumafa e mananao ai, ae ia fai ma le fuafua ma le faatatau i lou malosi. Ia, ona o le tele foi o fualaau o lo o uinuina e le toatele, ia ae pei o le asia la o lea e fesoasoani ina ia faaleleia ia musele o le tino. Ia, lelei. Ua uma le vaega le vai. La ta oo mai loa i le faatauina a Tupai. Lea la ua amata atu i nei ia matou i Amerika. Mo i tatou uma i nei i Amerika, i outou silafia, ua sii le tau o le vai i le $10. Ioe. A faalogologo mai foi la tatou i Niu Sila ma, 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 ma Australia, e once a sii ai Amerika, mautinoa ua sii foi ia, ia outou i Niu Sila ma, ioe. Pei o lena e tele ina fesili nisi pe aisea ua faafuasei ai ona taugata, $10 le sii o le tau o le, o le vai. Matou i nei i Amerika, a e sau e te fia member, e ke join as a member, e $250, ioe, mai le taimi lenei ua i ai, mo lo outou silafia. Ae a faapea la e te sau e na o lou manao e faatau le, you don't want to become a member, ae te sau e faatau le vai, e lua, e 160. 160 ia tatou i nei Amerika, tala Amerika. Ae a e sau la e taumafai e tatou te talanoa i se talanoa, na avatu lea o le, o le matau e faatau ai, e faatau atu e maua ia oe i le wholesale price. Pe te alu ai i luga i le kamupani e te faamolemole ma e tootuli i ai, e le faatau atu e oe le kamupani pe a e le member. So le mea la lena e aoga ai lou sau ia i matou nei e taua o associates, e avatu ai ia te oe le tau taugofie, pe a leai sau tupe. O tatou uma e leai ni tatou tupe. Ioe, pei la o le fesili lea na aumai nei, e leai uma ni tatou tupe. A e sau la ia ma e avatu la ia ma au i le $130, ioe, e faaaoga ai le ma member, po o ai foi ina ua member, e te alu e te faamolemole i ai, faatau atu i ina ia te oe, vaai, mea lelei ma le mea sili ona malamalama. A e sau la e matua leai ma se tupe, leai se bank account, leai se mea, e te iloa, tasi lava lau faalogo i ai mea tagata tau o le tagata tau faavalea. Ioe, e musu e give out ana personal information. Ioe. Ae a sau le auala e iloa le tagata i le tagata, o au lea e tautala atu, e tumu le tagata i le alofa sole. E avatu lava le auala e fai ai. Ioe, tago la e lafo mai lau tupe i le account lea, a o lea o le a faaaoga le ma bank account. Vaai i le mea e fai ai, ae le talia e le kamupani na ituaiga mea faapena. Na o tatou lava Samoa, lea ua faia auala faapea. Aisea? Se leaga e alofa atu. E alofa atu i le tatou te feoti uma lava. E leai se isi o tatou e tu faamauga i le olaga lenei. Ioe, ae a faapea e te sau e te ma lou agaga mama e te fia maua le vai, ia o lea, ne molimau uma le toatele o tagata ia i tatou nei i Amerika. Ou te le o faatauina le toatele o nisi, ou te iloa e lima vaivai. Ioe, I don't even charge a penny. Ioe, ae alofa sau e talanoa sao mai, ae aua le tau faavalea. Ioe, ona lelei ai lea o le tatou, tatou, ioe, ia pei o matou na i Amerika, $130 le vai o lau shipping, ua lua nei masina talu ona sii le shipping from 12.50 lea ua 14 le shipping. Tax, leai se mea a au e fai na fai i le mea lena, o le mea e pule ai le Malo o Amerika i lana tax. Po o fea lava le e eseese uma foi setete ma le tax, ioe, ia, ia lena e silafia, manatu foi e faapena, o tatou la i inei i Amerika, 250 pe a manao e te member, one time fee. Ioe, na o le tasi lava le masina, soo loa le isi masina e okomeki lava ona na charge atu lau debit card o lau credit card e le kamupani, ioe, ae kiliva sao atu e le UPS lau vai i lou faitotoa. Ioe, malamalama lelei mea na, ia ma faasolosolo ai laia le masina uma, le a le umi o le ola, e faapena. Lona uiga, e tatau ona e iloa le aofaiga o lau tupe la i totonu o lau account, ia aua ne i alu atu fiki mai le, ioe. Ia faapena, o i tatou e le gafatia le tau o le vai, e na o le, e le mananao e member, na o le oka, as a non-member, 160. A o latou e le o lava le faasoa e manao e faaaoga le ma discount, valaau mai tatou talanoa, ia ona avatu laia lea o le discount e fai ai lau vai, oka ai lau vai. A e leai foi sau bank account, leai se le tali mai lau fanau ia te oe, ioe, o le upu o le alofa e fausia ai tatou. Valaau mai, ioe, ona manino ai lea, ona ou fai atu foi lea, aua te talanoa i pe a e manao i se fesoasoani faapena, aua te talanoa ia Soli aua e le avatua e Soli se mea faapena ia te oe. Ae talanoa mai ia te au, ia ona taumafai lea e fai se agreement ia mafai ai ona oo atu le faasoa ia te oe. Ia o Amerika lena, Tupai, over to you Lavea. Faafetai Tuilaepa. Ia o le pei ona faamalamalama atu i le amataga o Niu Sila to become i le o le $429.50. O le preferred customer e 225 sene. Se i faamanino atu lava le vala lea, o vaega ia e lua o le preferred customer ma le full membership as an associate ID, e te lē tuua le tupe lenā i se tusitupe a le Asia. Leai se mea faapena. Faamanino atu le mataupu lea. E leai se tusitupe, leai se tusitupe a le Asia i Ausetalia. The Asia might have their own bank facilities ua o Amelika i ai le kamupani, ae leai ni latou tusitupe faapenei. So o vaega la ia e lua o le become a full member 429.50 or preferred customer, e te le deposit e le account a au po o se isi tagata o le la sponsor ina oe. O faamaumauga ngā o lau oe a personal debit visa or credit card tonu o system we sponsored you in. Pau le taimi e ke transfer mai ai le tupe i totonu o le account a au po o ai foi se isi, pe a e faapea e te manaomia le retail price. Ona ua i ai nisi ua faasea, ua i ai nisi ua ia au foi ia faamaumauga o tupe faapea ua deposit faapea o accounts ia le Asia. No, no, no. Leai ni bank account Asia i totonu o New Zealand po o totonu. Pau le mea a e fia member po o le a tulaga, e taatia lava lau oe tupe i totonu o lau oe account. You just give us the details o lau debit visa or your credit card. The only time that you transfer the money into my account or whoever your le place ai lau order, pe a faapea lena na e oka lava lau fagu i le retail price. That's all. Pau na o le taimi e mafai ai na foi. Na o le isi mea e faamanino atu i tagata, o lau first order le te totogia le 429, pe na fai atu muamua, ua i ai lau membership fee, ua avatu ai lau pusa vai atoa, o le lua au gels lapopoa, ae faamalofa le kamupani i gels laiti e ono. Faamolemole, e le o au o se bank, ua i ai tagata ua valaau mai, se i tago lava e check ifo lau account pe o lava se tupe e fai ai sau oka. Lea na avatu manino, fai e au na faia, o le matafaioi na oe, alu oe siaki pe fia le tupe o totoe i lau account, ia na e sau le place lau oka. Ia o nai vaega na e fia faamanino atili atu Tuilaepa, faamolemole, ae te le i saini fesili muamua i fesili nei po o moni ma faamaoni na fai, because you don't need to put money into somebody else's account. Yeah. Na Samoa ona ua iloa foi tatou e sue lava le auala e oso ai i totonu. Ioe, fai, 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 se fai amio lelei ia tatou amio. Ioe, ma aua le, e leai, na ua faailoa mai e Tupai e oo foi nei i Amerika, e le o aumaia se account a le kamupani, ioe, e lafo e teu i ai sau tupe. Either my account, ia, or your account. E, pau ngā mea e ke le, e ke le, pe o le, e le, ke u faaseseina oe se isi, lafo mai lau tupe i o le account lea a le Asia, leai se mea faapena Samoa i nei faaseseina tatou, faafetai mo lea vaega. Mo le tagata lea fesili mai i le monthly payment. Monthly payment as a member, 130 plus shipping and handling. Ioe, e 14 tala, fai ae la lau maths. Ioe, 130 plus 14, ia, plus tax, ia o lau monthly faamolemole, lea na fesili mai mo le silafia. 130 tala plus shipping, 14 tala plus tax. Ou te le iloa pe faafefea ona calculate le tax. Ioe, o lau monthly supply lena, payment lena faamolemole. Ona o le ta taimi Tupai, e i ai se isi vaega mulimuli e le i pai ai le ta... Leai, o le pe faafetai ua maua foi lenei laolao ua avatu ai se faamalamalamaaga i nisi foi o mea ina ia malamalama lo tatou atunuu i le taimi e fia saini ai ia manatua, fesili, e i ai lau aiā e te fesiligia ai mea uma ae e le i faamaonia e le i seal ia lau spa. O le mea lea ou te fautuaina, aua ne i tuua lau tupe i se account a se isi. E le vanaga lava ua e oka le retail, that's when you transfer the money to my account e alu atu ai le supply. But ia avea lenei avatu ai le faafetai i le tonu e mafai ai nei polokalame ua mafai ona faalauiloa atu ai le tele o mea, faafaigofie i o tatou tagata na malamalama. Ia, lelei, vaega mulimuli mo telefoni ia la u faailoa atu, telefoni e tatou i Niu Sila, valaau ane i le Tupai, se i aumai lau numera faamolemole, faailoa mai lau numera. O le 02, o le 021 292 3601. 021 292 292 3601. Ia, lena numera na Tupai tatou na i luga i caption, o le caption na i luga o le tatou a foi, o le tatou na i luga i numera faamolemole e le toe tautau na ua i luga uma le faaupuga o le tatou auaunaga mo le aso. O le isi numera i Niu Sila o le 021 208 2571. Toe faafofoga mai 021 208 2571. O Ausetalia, ia sili ane mo le 043 454 1413. Ausetalia faafofoga mai 043 454 1413. Ia ma i nei Amerika 562 370 ia 0062. Toe faafofoga mai 562 i Amerika 562 370 0062. A e sili mai te moomia, if you badly need a help, ioe, fai la le tagata na la tali atu le telefoni, tuu mai ia te au ta te talanoa ai. Lea ua taunuu mai le tatou faatofa mai i le tatou polokalame Lucy, I mean, Tupai, ma le faaaloalo, ona o lea ua taunuu mai le isi malo faamolemole. Ia, faafetai ia lau Afioga Tuilaepa mo le avanoa. Ia, faafetai foi i le faafofogaaga a Samoa i lenei itula. Ia, tatou feiloai i se taimi o i luma, pule alofa le Atua, maua lo outou ola ma se ola lenei auauna vaivai. Ia, viia le Atua, faafetai. Tai Tupai, alofa atu. Ia, faafetai. Ka soifua. Ia, ioe, faamalulu atu Samoa ona o le taimi ia tatou, o lea e tuli le tatou taimi. Ia, o lea ua uma atu le tatou Malo mai Niu Sila, ia lea foi ua nofoia le nofoa e le tatou Malo mai i Samoa, tatou Malo masani i vaiaso taitasi, ia e fai au ma sui o le ma auaunaga foi o lenei aso, ia e ma te faatalofa atu ai Samoa ia te oe se taimi ona faatalofa atu lea o le tatou Malo mo le taimi nei, ia ua maea atu le isi a tatou Malo, a lea foi ua agai i Samoa, ia mo lau aua lava le faamalieina o lau faafofogaaga Samoa. Ua malamalama manino nisi vaega o le tatou vai pei ona talanoaina, lea la ua se i o tatou talanoa, po o a ni mea o lo o tulai mai le lotoifale o le tatou aiga. Manatua foi ou te fai atu soo lava, o le aiga faaupufai o le FAST, o le Malo fou foi lea. O le Malo fou o lo o tulai mai, o le aiga foi lena o le Faatuatua i le Atua Samoa. Ia, o le tatou Malo la, o le aao tusitusi, po o le failautusi o le tatou aiga o le FAST mo lo outou silafia. Faatalofa atu i lau fetalaiga Saleaula, faatalofa atu i lau fetalaiga i le aao tusitusi, lau afioga i le aao tusitusi o le tatou aiga faaupufai. Malo le folau manuia, malo le soifua lalelei, maua foi lenei aso ma le faaopoopoga a le galuega agalelei a le Atua i lou soifua ma lo tatou ola, ia lea foi ua aulia mai lenei aso. Ia, tuia le avanoa i lau fetalaiga Saleaula, ia sau faatalofa i le tatou atunuu. Faatalofa atu i lau susuga Tuilaepa Lio, faafetai sua lou tu mai toa aua foi le faafoeina o le tatou leitio ua lauiloa e le gata i Amerika e faapea foi Samoa ma nei foi kelope. Faatalofa atu foi Samoa i lau faafofogaaga i lenei itula afiafi ua tatou laufesilafai ai. Ia viia le Atua le momoli mai lo outou soifua, aumaia so matou ola, tautua ai pea le logologo puialii, ia aua foi ni vaega o lo o tupu i totonu o le tatou laufanua nei i Samoa. Ia e talitonu lava e i ai foi sona aoga aua foi la outou faafofogaaga. E ese foi aga a mati latou ia, ua amata ona tau mou atu le savili e masani ai, to faatautau, ia ua uma foi le tau popole i le agi mai o le lai, ia po o le matagitoga, a o lea foi ua toe faatu mai fisaga mai Toelau, pei ona outou silafia, a oso mai le la, ia o i ina e agai mai ai le fisaga mo i tatou i si o tatou atunuu. Ia, ua maua atu foi ia matagi e ono afaina ai, ae foliga mai lava lea ua amata ana la ma matagofie foi le sulu o le la i lenei foi aso i laufanua o si o tatou atunuu. Faatalofa atu i lenei itula, talofa, talofa lava. Faafetai, faafetai i lau fetalaiga Saleaula. O lo o faapena foi le tau ia i matou i nei, o lea lava matou te i le vaega foi lea o le tau malulu, po o le winter. Ae e le o faapena, ioe, o le aso ua matua vevela e pei lava o le summer, pei, ioe, O le aso ua malulu ua matua malulu. Ia, e pei o nai suiga lena o lo o vaaia ia i matou i nei i Amerika, e le o toe mamao atu ia le oo mai le, ioe, le vaega o le spring ia i matou, ia ona faapena lea o le vaega o le talatau. O le taimi nei, o lo o sulu lelei ma matagofie, faafetai i le Atua ua leai ni mu, ioe, leai ni mu i nei atunuu i nei tausaga. Leai foi ni mea o tulai mai o lo o sologa lelei mea i Kalifonia i Amerika mo le taimi nei, seivagana ai le faamai. O le a se tulaga o i ai le faamai i le tatou atunuu, Vaa? E pei lava ona e fautuaina foi ia matou i nei i Samoa e tatau ona mulimulitai i aga ma tu a Amerika. Ia o ai se o le a faatautee le o i ina e mafua mai ai mea lelei uma lava. Ia e pei e foliga mai e ui lava na tou faafofoga mai foi ua maua nisi e ala i vaalele na malaga mai Niu Sila. Ia e pei lava e sao ia a outou saunoaga, ua na o se fulu lava a lelei lava le tausiga i taumafa, lelei le malologa, inu fualaau, fai tui puipuia, fufulu lelei aao tulou. Ou te iloa e laveaiina lava tatou e le Atua, fai le tatou vaega, o isi mea e le oo i ai le silafia foi, e pule lava le Atua i lana ia faasoa. Manaia, manaia tele le, ioe. Si o tatou motu i Sasae, o le a se vaai a le tatou atunuu, ioe, le Malo Tutoatasi, pe na o le tatalo lava na e la tulai mai e tulituliloa le tatalo. Ia, e manatua foi o le motu i Sasae o lo o i lalo o apaau malosi o le AETO. Ia, ia, ia. Le upu a Amerika o Meleke e pei foliga mai o latou e faamatua i ai ia tamaimoa tulou foi ia o ia o le matuamoa ia po o le toa vivini malosi. E le gata e sulu uma i ai atunuu, ia a o ona apaau foi e fai ma ofaga e malumalu ai mai faafitauli, faamai, oge mativa, so o se mea. Ia e tuu ia i le Atua aua pei o le Atua e sili atu i lo Amerika. Ia, e fai ma maluapapa ona i o tatou uso tuaoi. Ia ou te iloa lava o i ina e maua ai le tatou soifua maloloina lelei. Ia, ae te silafia foi Vaa e tusa foi po o le Atua e sili atu ia Amerika ma so o se atunuu, ioe. Ae a oso ese lava le tagata ma le Atua lea, ioe, ioe, faaletonu lena. Tusa la pe fai mai le Tulafono a le tagata, o e fai tui, ae a oso ese lava ma le faatonuga, o le a la le mea a le Atua o le a mafai? Tua faamoni ia, faamoni lelei le tuleiga foi ma le saunoaga Tuilaepa. E tatau ona tatou usitai i taiala ua tuuina mai e o tatou taitai. Aua o vaega ia e mafai ai ona faaitiitia le gata i le faamai, ia o le pepesi, ia ma afaina ai fua nisi e le i e le tatau ona afaina. Moni lelei lau saunoaga. Ia, ua lelei uso, ta uso atu ia lau Afioga i le Failautusi. La ta amata ia, ioe, se vaa faamolemole, leaga o lea e faafogafoga le atunuu. Sa o lea ua look forward le toatele o le atunuu i le tatou container foi lea na tuu e sau i le masina lea na tea nei, te i ua le oo mai i le masina lea ua talatalanoa ua le faataunuuina foi, ae lelei lou logo puialii ne i te i ua tuuaia ita faapea ua tapelogia le faafofoga a le atunuu. Ae lelei lava le sausao i ina i lau susuga o lo o head i ai pe faauluulu i ai le vaega o le export a Samoa. Na o sina faapai mai lava e tau mai ua le, ia ona malamalama lea o le atunuu ma le toe valaau mai se isi ia te au ma le faaaloalo lava. Faafetai Tuilaepa, ia tainane foi le faafofoga tapuai o Samoa o lo o alaala ma papaaao i so o se vaipanoa e le gata i Meleke, ia e faapea foi ia le lalolagi atoa. O le fuafuaga lava a le tatou faigamalo o le faatuina lea o se Matagaluega fou e taua o le SEIA, Samoa Export Import Authority. Ia, ma o lea lava sa fili tagaga ma maua ai i latou e amatamea e avea ma komiti faafoe, ia ma faatautaia uma ia tulaga tau policies i tulaga uma faapea, ia o le aoao manogi mai lea e le gata i le aufaifaatoaga, e le gata ia i latou le taua o exporters, ae saili foi atu ia mo le tou foi mamalu importers, ia faatasi ai ma tulaga faava o Malo i tiute, ia faatasi ma le saogalemu o oloa, ia o vaa e feaveai ai, vaa luga, vaa lalo tulou, faatasi ai foi ma le tau, ma mea uma na o lo o tatau ona tapena lelei. Ia ma o le fuafuaga lena lea na faapea e tuu mai le avanoa e tatau ai ona fai se faataitaiga, trial, ona tuu mai lea o le avanoa matou te galulue ai ina ia faataitai atu foi e malamalama ai i le tau atoa o le faatinoga o se pusa oloa e avatu, container, ae faatasi ai foi ma le vave ona taulia, faatasi ai ma le tau o le quality po o le gafataulimaina ona pulea lelei oloa e taunuu atu o malupuipuia mo le faaaogaina e lena foi itulagi. Ia o vaega uma ia sa au i ai le faasoa. Ia peitai ane o lea ua mautinoa o lo o i ai lava tagata ia o lo o latou faia i le taimi nei, tagata taitoatasi. Ia. Lea ua avatu a latou oloa ma na ua taunuu atu e le gata i California, ae faapena foi isi setete. Ia ma lea ua oo mai foi ia a latou talosaga latou te faaaogaina ia avanoa, a o malupuipuia ma taumafai foi le tatou faigamalo aemaise le SEIA, Samoa Export Import Authority, ina ia pulea lelei ma faatautaia lelei lona atoatoa, a o le i tuuina atu ia oloa lava a le Malo. E foliga mai la e umi se tapenaga o le vaega lea, ia ma o lea foi ua i ai ia fale faapitoa e fauina e tuuina atu e alu atu le loli tuu atu ai le container, tuu ai i totonu ia ma aumai mai storage, mea lea ua faamalulu ai, ina ia lelei ma pulea lelei le quality control, ia gafataulimaina lona atoatoa. Lea la ua oo i le taimi nei, ia o lea lava e le i aumaia le atoa a le tatou Malo, a o lea ua latou talitonu, tuu pea ina ia faatoatoa ae tuu le avanoa ia i latou lea ua mautinoa ua taunuu atu a latou oloa i ina. E mai lava, ia, ma o lea na matou galulue ai foi i le se fono na fai i le Aso Faraile, ia ma fautuaina foi le fesoasoani malosi atu mo i latou. Ia pei la o tulaga na ua faatuatua ai, ae e le faapea e tuai tele, lea lava e agai ai i luma tapenaga a le tatou SEIA, ina ia faaatoatoa ni vaega e le o atoatoa, ia aemaise lava ia le va faale-Malo i Tulafono e pulea oloa avatu, ia ma pulea oloa aumai, pulea le atoatoa o le lelei, po o le freshness, ia faatasi ai foi lea aua ne i lafoai ni oloa pe a taunuu atu, a ia mausali ma atoatoa. E pei o nai vaega ia Tuilaepa e faafetai o lea ua e fesiligia, e ao lava ona toe fofoga ai le tatou aiga, ia po o le tatou atunuu foi o lo o nofo tapuai, ia aua foi lea punaoa ua filifili ai le Malo e faasoa. Faafetai tele, a o lea ua manino lelei le faafofoga a le atunuu, ia ona e pei o le vaiaso lea pei na tulituli mai ai au ia ma le tatou ofisa nei i le toatele o tagata, ioe, na aumai a latou oka. Ia a o le faafetai o lea ua faafogafoga mai foi, i ai nai suiga laiti, ia ona o lo o taumafai le Malo ia e faaleleia le latou tapenaga, a o le i, a o lo o i ai pea i latou individuals, exporters, o ngā o lo o aumai a latou, ia, o lea ua, ioe, faamalulu atu, o lo o fai lava ma faaletonu mai ia Samoa. Ae pei o lena ua outou faafofoga lelei la, o lea ua manino le vaega lea Samoa i la outou faafofogaaga, ina ia aua ai ne i lua fesasi lau faalogo, ia o lo o feaveai foi tala i tua faapea ua faapea ma faapea, a o lea ua aumai sao lava i le fofoga o le Failautusi, o ia foi lea e head i ai le vaega lea, ia o lea ua tau ua toe tuu atu i tua ia le export a le Malo lava ia i le 2 i le 3 masina mo lo outou silafia, ia aua ai la ne i toe fesili mai se isi, ioe, ia tatou mea o ulu, o ufi, ioe, o le esi ma le a. Ae i ai ia tatou vaega na o lo o aumai pea le latou oloa mo le taimi nei. Ia, lea ua manino le vaega lea, faafetai tele i lau Afioga i le Failautusi. Ae o le a tagaia i le ta... O le a le tulaga o i ai le Fono a Samoa i le taimi nei? O afea e toe usu i ai? Vaa faamolemole. O lo o i ai tapenaga lea na tuuina atu e le Afioga i le Fofoga Fetalai ia ma le Palemene, ia tainane foi ia le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, ina ia fili se ni komiti, ma o lea ua i ai komiti e pei ona outou silafia, le komisi lea e fai suesuega ina ia aumai tonu le manino o pili e tolu, ma e le mafai la ona faataunuuina ia nei fonotaga, vagana ua maea ia sailiiliga o lo o faia ma le faaatoatoa i ai lo latou malosi, lo latou atamai, ina ia lava taoso ia aua foi le faafofogaaga a le Afioga i le tatou Fofoga Fetalai ma le Palemene i le tuuina atu atoatoa o ni lipoti. Ia le gata foi i lea, o lea foi e tapena ia Komiti Faa-Palemene, e i ai le Komiti o Tupe, e i ai foi ia Komiti aloaia ua uma ona filifilia o mataupu eseese, o latou la ia o lo o latou faia le galuega i le taimi nei, ma e tele latou galuega. Ou te iloa a maea, ia ona i ai foi lea o le finagalo o le tatou Fofoga Fetalai mo le faatinoina o le tatou usugafono o lo o sosoo nei. Faafetai. O le a se latest ua agai i ai le tatou contempt of court ma le mau faatoesega o lea na vevesi ai lena vaiaso? Ia, o na ua outou silafia o la ua i aao o tatou loia faapitoa, QC, ia ma o i latou lava lea o lo o taulamua ina ia mafai ona suesueina, a o lo o faafofoga foi faamasino e pei ona fili ina ia latou auiliiliina, ma e i ai foi la ia loia a i latou o lo o avea i le ua tuuina atu i luga o le faamasinoga ona o le le migao i le faamasinoga, ia o lea foi tapena a latou loia, ia ma o le ata latou faafofoga i ai, ae manaia pea se i maea, ia ona logo atu foi lea ia lea lona atoaga e tusa ma auaunaga o lo o faia e loia, faamasino, ia faapena foi ia i latou o lo o molia. O lea foi ua agiga i luga o le ea, ta te le fia talanoa i ai, leaga ou te le fia talanoa i se mea mauti, i se mea le mautinoa i luga o upega tafailagi, ae lelei pea aua o lena e i Samoa. Taua o le agai atu o le Sui Taitai o le Vaega Itu Agai malaga atu i Niu Sila, faamaonia lea vaega pe na o tala feaveai lava? Ua faamaonia, ua faamaonia ona sa oo atu foi ia lana ia FK i totonu o le Kapeneta ma silasila i ai le Afioga le Palemia ma le Kapeneta ma aumai ai foi le ioega, aua ne i faapito manu ia tasi, afai ua mafai foi ona siimai le tatou itu, faapena foi ia le la itu, ia ma e o ai ea o le a sapaia, o ai se isi afisi, na ona ave i ai le ioega a le Afioga i le Palemia e tusa ma le FK na momoli faapitoa mai. Ma o aga na ia faatemokalasi lau susuga Tuilaepa. E le mafai ona noatia aiatatau o so o se tagata Samoa, matai, tamaitai saoao, ia tainane foi ia talavou, fanau, e le tatau ona noatia ona o se faaituau o ni filifiliga fai. E tatau lava ona maua le avanoa e tagata uma. Ia o lo o i ai pea i le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta lo latou sila malamalama ma le tofa alofa ma le tofa faale-Atua. Fefulisai ai ia faaiuga faapenei, ia ma o auala temokalasi nei e moomia e Samoa e manuia ai. O ai ea se o le a sapai, a o ai foi se tasi o le a faasavali. Ia o se fiafiaga lena o le mafaufau Tuilaepa, atonu foi o la outou tatalo lena. Manaia. Ia, ou te le iloa, ou te tau mafaufau vaa pe talafeagai. Ae o lau fesili atu ia, atonu ona o tusitusiga ia ua aumai, o tau loa e lau susuga le mafuaaga o le faigamalaga. O lea la ua ou faalogo nei o le siigamai le mea. O se siigamai po o se agai i nisi o galuega faa-Itu Agai? Ia, lena, Samoa, fai lava ma onosai mai tatou, o le mea a tatou e faapena e go come back, lava mai la outou onosai, ia lea foi ua toe oo mai tatou, ioe, ia, Ia, le afaina, aua le faapuleina le finagalo vaa, lea lava e malamalama. Le, po o na ou fesili atu po o na e maua lau fesili vaa faamolemole, ona o lea foi ua agiga i luga o upega tafailagi, ia le faimalaga atu o le Sui Taitai po o le mea lena na ou fesili atu ai. Ia e lelei pea, ioe, o lea la ua e taua o le siigamai, e le o se isi lava mea. Ia ua o so o se vaega lava aemaise so o se tasi o le Palemene e malaga i fafo, e tatau ona aumai i le pepa faamaonia o le mafuaaga e ala ai ona malaga i fafo. Ia manatua foi o taimi nei o faamai o lo o utiuti avanoa i vaalele, tainane foi o le taumafai e taotaoama lava ina ia aua ne i pipisi le faamai, afaina ai se tasi. Ia ae i ai lava vaega tuga faapea, ia e faapena lava, au le tauola, au le fagota. Lea lava la ua talitonu lava ia le Kapeneta, ma e tatou te le ta'i foi. E le punitia le lagi i le finagalo manino a le Afioga a le Palemia ma Kapeneta ina ia faatino pea o latou tiute ua valaauina ai e le Atua ma totofi ai mo le sa folau o Samoa. Ia, e pei o le mea lena o lea e taumafai e tulituliloa ioe lau Afioga i le Alii Failautusi ona o matou te talitonu e sili atu lou malamalama ina i aua o lena e te miomio i totonu o le tatou, e pei ona ou fai atu, o le FAST lava, o le Malo fou, o le Malo fou, o le FAST. O lea e aumai ioe o ni tapenaga ona o le taumafai o le ui o le ula, ia pe avatu ia te ia, e o le a ta le talanoa i mea le mautinoa faapea. Ioe, seia mautinoa lelei, ia ae lelei lava ona faaemo ia pe faa, ioe, faamataosi le talatalanoaga, ona o lea ua faitau uma i ai le lalolagi, e leai se mea o toe, o toe lilo i le taimi nei lau Afioga i le tusitusi. Ae a fai mai lava e leai, ia ona tame'i lea i le isi ta fesili. Tuilaepa, Ia. E i ai lava upu a toeaiina e fai, e i ai pola e motu i tua e faigata ona agatonu i ai lau silasila. Ia. A o vaega foi ia, ia, e manatua foi tala lava a le Atua ia ina ua afaina foi ia Tavita ma agasala, ia, sa e faia le pogisa. Ia. Lou sisila fofoga o Ieova, e aumai ai e le Atua le malamalama, ia na te silafia tala malamalama i le tuuinanau o lea foi tupu. Ia sa maumau ai le ola o si ona atalii talutalu ai le agasala sa faaufiufi. Ia. Ae o le Atua na te le faaufiufiina se mea sese. Aua ne i galo i tagata, afai e pogisa, maua lau malologa. A ia e manatua, e toe alafai mai e fai ou tiute o ou valaauga. O lea lava e mau le toovae i le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma le tatou aiga. Ia. Lea lava e mau. O le Atua na te tapasaina lo tatou sa. Afai o ni a latou fuafuaga lena, ia, e le o le tala lena na aumai. E le o le tala lena na aumai, o lea e faamatala atu mea mau tusitusia ma auala e fua i ai. Ae afai foi e i ai se lagona faitau eseese ia Tutuila ma Ape, ona o le maitau o nisi e fai ni analysis, ni iloiloga loloto, ia atonu e sau se taimi e fai ai na vaega. A o le taimi nei, tatou o pea i mea mautinoa, aua ne i avea tatou o se Malo faitatala, pe tatou tataea ia nisi vaega e le o i ai sona atoatoa. La lava e mau toovae, tatalo i le Atua e aumai ia le laolao e tatou te, tou te silafia ma matou malamalama pe a faaiteite mai mea manino mai le lagi. Tai. O taeao, ou te toe foi mai ai i inei e i ai lau analysis e fia fai se tasi o talanoaga. Leaga o lea la ua mautinoa le talanoaga a Lealailepule ma le tasi o leitio a Ausetalia. Na faamautinoa mai e Lealailepule le tulaga foi lea e vevesi ai fai mai e le i faia se faaleleiga. Fai mai nisi ua uma ona fai. Fai mai nisi, a o le talanoaga la lea, lea ua faamautinoa mai e Lealailepule, sa fai le faaleleiga e agai i le contempt of court. A o le faaleleiga lea, na o le toalua na faia. Ia, se i toe la mau mai lava le onosai Samoa, leaga o lea e fai ma mou atu o lo o faaletonu pea ia ona faaauau lea o lau fesili lea. Ah, faamolemole. Ia, lea ua toe agai mai. Vaa po e lagona mai. Ia. Ua tatau ona lelei le internet a tatou a i Samoa. Ia lena, a fai ma lava mai, mau mai lava le toovae, ia ona o lo o fai lava ma faaletonu mai, ia, ia lea ua toe mai. Maa, oa, o lagona mai. Lagona, finagalo malie, e fai lava ma tau pei e isi tagata lea e taumafai e sei ese ia Ia, ioe, sa tatou ua atu i ai le tiapolo lea i le ta talanoaga. Ioe, e se me pole ai, e lava le onosai ona e taua ta talanoaga ia e fai. Ioe, pau le mea e taupolepole ai, o lea la ua galo lau fesili lea na tuu ou te fesili atu ai. Koe tau faamanatu mai faamolemole. Ou te le i maua lau fesili ae faapea e i ai se avanoa e talanoa atu ai i isi vaega, ia ona maua foi lea o lau fesili toe sau lau fesili. Ia, talanoa mai, ioe, ua galo lau fesili. E tele ia o vaega o lo o fuafua e le Malo e alu i ai lo latou malosi ina ia laugatasia le manuia o Samoa mai le matā-Aleipata seia oo atu i Falealupo. Ia, ma o le aso Faraile lea na tea atu nei, pei ona outou silasila mai ai, sa tatala aloaia ai taiala ma tuutuumamao aua le atinae manuia o Samoa i Salafai. E pei ona outou silafia i le aso Faraile atu i ona tua, na tatalaina aloaia ai e le Afioga i le Palemia taiala ia i i Apia i le Ofisa Tutotonu o le TATTE, o lo o i ai le latou ofisa ulu tele lava lena e fai ai fono, ia lea foi sa matou auai atu ai. A o le finagalo o le Malo, e tatau foi ona tatala aloaia e Salafai, ia lea sa outou silasila mai ai, lea sa avea ai foi le Afioga i le Palemia ma, ma, ma ia tatala aloaia e ala i lana saunoaga matagofie. Ia ona tuuina atu foi ia lea i le Afioga i le Minisita o Tupe aua pei o laua ia e, la, e taulamua i le tulaga tonu lea ma le latou foi Matagaluega o le Minisita o Tupe ma le Matagaluega o Tupe, faapea foi le Afioga i le Palemia, ia ma ulu, faauluuluga uma le Malo o se matua sauniga mamalu, aua lau Susuga Tuilaepa o se taimi muamua lea ua tatala ai se mea faapea i Salafai, e le masani ai ona tupu ia mea. Lea la ua talitonu le saunoaga tuutuumamao a le Afioga i le Tootooalii ia ia Tofilau, o le mea lelei Upolu lelei Savaii lea e faatino foi e le Afioga ia Fiame. Ia na maea la ia lea sosoo ma le fono tele lava a le aufaifaatoaga, aua o le ivitu la lea o le tatou faigamalo, le social development, e tatau ona pai lava i le tagata silisili ona mativa le faasoa a le Malo. Lea la, o ai la lea latou te aveina ma faataunuuina le ivitu lea, o le aufaifaatoaga. Le gata o le lafu povi, o le po lafu manu, o le aufaifaiva, o le aufai maumaga, so o se ituaiga laau, ia lea na tatala aloaia foi le tuufaatasia o vaega tetele ia Salafai. Ia, ma o se vaega na outou silasila mai po o se mea o le 700 i latou na auai i le tatalaina lea na fai e Salelologa, e soo ai foi la ia lea ma le tatou aoga faapitoa na fai mo le ava, ona tasi lea laau o lo o taulamua ai ia Fiti i le Pasefika, i le maketi i totonu o Ausetalia, o lo o sili musa ia Fiti e sili ma le 10,000 tone sa latou auina atu i lea atunuu. A o Samoa, e leai se tone a Samoa na maua i le tausaga na tea atu nei. Lea la ua pulu naunau foi le faigamalo lenei, ona e lelei tele ia le ava i le i laufanua o tatou lea i Fagaloa. O le ava lena e matua lelei lava. A lea foi ua maua e lelei foi i laufanua o le siu o Salafai, faasolo mai i Liutuatane, faapea foi ia Salega, faasolo mai ai laia i Palauli, ia ma, ma, ma nuu faapena. O, o lea la ua, ua talitonu ia le Afioga i le Minisita faapea foi le Faatonu Sili ma le Pulega, tasi la lea laau e tatau ona ave i ai foi le faamuamua, ona o le tele le manaoga i Amerika, faapea e fau ai mo fualaau foi lea e faaitiitia ai le tino gagase ma isi vaega na, ia faapena foi Ausetalia. Lea la ua tatala le sa Ausetalia na tatala nei ia Tesema le aso muamua. Pei ona outou silafia na o le 4 kilokalama e mafai ona ave e so o se tagata le ava Samoa lea e ave i Ausetalia. I le taimi nei, e mai le 4 kilo seia oo lava i le 100,000 kilo ua tatala mai e Ausetalia le maketi lea. Mafuaaga la na na masii atu ai ma le afioga i le Minisita o Faatoaga ma le afioga i le Faatonu Sili ma le Pulega ma le Matagaluega ina ia matua ta'u ia Salafai e le o lava o latou eleele e toto ai le ava, aua po o le a le tele, o lo o matua moomia mai Ausetalia ma Amerika le ava. O se tala fiafia lena lau Susuga Tuilaepa, ia atonu na ua maua mai lau fesili, ia ona faaauau foi o lau fesili, ia toe alu atu foi lea. Faafetai tele, leaga o le vaega lea na tuu e faamulimuli ai, lea ua e sautonu ai, ae ta te toe oo i ai. Faafetai tele lava i le tatou au faalogologo, tafefe le taufailaga mai luga e faamanatu mai. Ioe, e sao. O, pei ona ou fai atu, o toe maua lou avanoa taeao i le tatou leitio, e fia fai lava lau, lau analysation po o lau analysis agai i le mea lea. Ioe. Na ou faalogologo i le polokalame, ona e, o lea lava ua aumai e Laauli ma le, ioe, e le i, pe fai se faaleleiga pe le i faia se faaleleiga, e le o le mea lena e moomia e tatou tagata. Peitai, lea lava ua aumai i luga e le faasalalauga lea se tasi o leitio mai Ausetalia ma se tasi o faipule mai i ina e le o na ma le laina ia le vaai a le tatou atunuu. Lea la ua faamautinoa, na fai le faaleleiga, ae na fai e tagata e toalua. Na o le taitai o le latou vaega ma le taitai, ma le taitai o le Malo. Toalua tagata na faia le faaleleiga lea, ae manaia la ina ia fesoasoani mo au i lau polokalame lea taeao. Ioe, le a se sausaunoaga i le vaega lea faamolemole Vaa? E sao le mea lea ua aumai? Ou te iloa na sa taua foi i le tatala i lea foi vaiaso ua sola, ia le tulaga lava lea, ese le manino o tu ma aga a Samoa. E le mafai ona faaitiitia le mamalu aua o i tonu lou faasinomaga, lou faasinomaga ma lou foi faasinomaga. E ma e le mafai ona aveesea le ivi a i'a le faaaloalo maualuga o tu ma aga. Ae i le taimi e tasi, e le mafai foi ona tatou aveesea le mamalu o faamasinoga tonu e faataunuu ai, e au ai le tauola, au le fagota, e faamasino ai le tagata i ai kekeli ia ma matou nei o lo o fai maumaga, faamasino ai foi ia le faifeau, e faamasino ai foi le tagata lotu. O le matua sao lava o mau a le tatou atunuu, e le sese, ma o le tulaga lena. Afai o la ua saunoa mai o lea na fai le faaleleiga a le taitai o le itu ia ma le taitai o le Malo, le vaega lena e tatau ona faataunuu. Ma o lea foi sa fai ifoga o le mea e tatau ona fai, e faataunuu lava, e le mafai ona seua e se tasi. Ae le faaitiitia ai le siitia pea o le mamalu o Tulafono sa fauina e outou tuaa ma tatou matua o tofa mai tia, lea saunoa ai le Afioga i le Palemia, Tulafono, Tulafono, e faamasinoina uma ai i tatou. Ua lava lea, ua lava lea e maua ai le faamaoni, ma o i ina foi e tausalaina ai, ia pe tau amiotonuina ai le tagata e ala i lana faamasinoga tonu ma ana loia lea e avatu, ia ma le faamasino lea e faamasinoina i tatou. Na e moni lelei le saunoaga lena lau Susuga Tuilaepa. Faafetai. Pe toalua la na faia le faaleleiga, pe toatele na faia le faaleleiga, o le mea mautinoa, pe faalelei foi pe leai, e le aiaina le faamasinoga. Sao lea. Sao lelei le saunoaga Tuilaepa, na lava e maioio Tulafono a Samoa ia ma tatou tu ma aga. Maioio lelei. Ia, tatou e mai loa la le i le mea lea na e aumaia nei. Se i tatou e agai aua e pei o le tasi lea mea o lea e feeseeseai ai o le social development ma le economic development mo mea o infrastructure. O le a le vaai a le tatou atunuu, ioe, ua tatau ona, e le faapea o le a tuu ai ia galuega tetele a le Malo, e faaauau pea i galuega pe afai e talafeagai. A o le social development lava ia, le a le se tala a lau susuga i le tai, aua pei o tatou te talanoa loa i le social development, tatou talanoa i le miliona. Tasi la lena tala na oo i ai le talanoaga lea i Ausetalia, ou te toe faamalosi mai taeao e fai atu ai lau lau auaunaga taeao i le talanoaga lea. Ioe, o le a le tulaga o i ai le vaega lea? I le social vaega lea le miliona po o le social development? Ia, aua e pei o le social development lava e link ana i le miliona lea. O le a se, o lo o, o a ni itumalo ua agai i ai i le taimi nei? Se i toe fai atu lava sina au tala lea ua oo mai loa le social development miliona. Ia. O le aso Gafua na tea atu nei, na saunoa manino ai ia le sui vaaia o le United Nation Organization po o le Faalapotopotoga a le Lalolagi Atoa o lo o i Pasefika o lea e vaaia Samoa, ma sa matou auai faatasi. Ua matua Onosai mai lava tatou. Ia, ioe, se i ai ma le mea pei se i onosai e tatou, ioe, se i fai atu foi toe oo mai le tatou Malo. Ioe, ia lea foi ua... Aua le faapopoleina uso. Aua le faapopoleina, aua le faapopoleina. Ia e faapena lava, ia pau le mea ia maua aua le faafofogaaga a le tatou atunuu faafogafoga. Ia, saunoa ia, faaauau le saunoaga o lea ta te i le vaega lea, faamolemole. Ioe, onosai, ioe, onosai mai, onosai, se e maua le mea lelei i le onosai i le tatou atunuu, maua le mea lelei i le onosai, ia. Ia, faaauau le saunoaga, Vaa. Manaia saunoa ai le afioga le e tau ia o le Regional le Pacific Representative a le UNO, na ia matua lagolago e tusa ma taiala a le Malo Samoa, le ave le faamuamua i le social development. Yes. A tau social development, e talanoa communities, tagata lautele, e le talanoa i ni aualatele, ni malae vaalele, e le talanoa ni uafu, e le talanoa i vaega na. E talanoa i le manaoga o tagata lautele, o le taumafa. Yeah. O le standard of living, po o le, o le, o le shelter, i le mea tulou foi o lou fale e te nofo ai, o le vai inu e te inu ai, ma lau taumafa e te taumafa ai, ma le, ma le ea e te manava ai. Lea tonu lava lea taumafai le afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma, ma le tatou Malo e ave i ai le faamuamua. O le mea la e lelei i le Mataleipata, e lelei foi i Falealupo. O fea e afua mai ai? E afua mai le 51 itumalo lea na e saunoa ai i le miliona, ina ia tofutofusia ia itumalo uma ma le tupe e atinae ai ia so o se tagata i totonu o le lio o le nuu, lio o le ekalesia, lio o le itumalo, lio o totonu o motu seia oo i le atunuu tuufaatasi. Lea la na agai ai loa ia le tatou faigamalo e tatala aloaia le vaega lea i totonu o Salafai, ma fai loa le saunoaga matagofie a le Afioga i le Palemia, ae faaluaina e le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, faatasi ai ma le semina i le ava. A outou silasila i ai, ua matua fiafia le aufaifaatoaga, aua e le gata i le miliona lea e fuafua e tufa, a o lea foi ua i ai polokalame e o agai i afioaga taitasi mo le faaleleia o auala galue e o i ai i totonu. O la la e galulue i le taimi lenei, o lea ua oo mai le polokalame lena e asia, o lea ua oo mai i le Itu o Tane. Ua maea, ua maea atu, na amata atu ai Salelologa, alo atu ai Palauli, Satupaitea, agai atu ai i Salega, io i Salega, agai atu ai i le Alataua, Vaisigano, Sataua ma Vaisigano, sau le Itu o Tane. Lea la asia nei, o taeao e asi loa Faasaleleaga, toe malaga mai loa. O le uiga o lau faamatalaga, ua matua au, e le gata la i le UNO, lea e tuu mai le fesoasoani, le gata i le World Bank, ae faapena foi ia le ADB, Asian Development Bank. O lea ua amata ona lolofi mai, aua ua latou silasila mai, ua aoga tupe ia e aumai e ia au le faasoa i tagata, maua le meaai, maua le vaiinu, maua le fale e nofo. E nonofo ai. Ia. Ioe, ia lena, fai ma fai mai sina ipu vai, fai mai sina ipu ti, se ipu kofe, ioe, ia lena e manaia le, ia vaai, se tatou leaga e le aumaua avanoa faapenei, ia lea ua toe oo mai. Faaauau, faaauau vaa. Ia, o lea foi la ua i ai polokalame lea na tuuina mai e Ausetalia e fesoasoani e tauala mai foi i le afioga i le Minisita. La foi e galulue si tamalii. O le aso la gafua lea na uma atu nei, sa tatalo, tatala aloaia ai foi se isi fesoasoani i taumeasina, lea foi na i ai uma le tele o tagata latou te tuuina atu ia fesoasoani i le community ma le aufaifaatoaga e ta'u o le AgriTouch. O le vaega foi na o le pa'i o lau telefoni i le smartphone, e tilotilo atu o lea e i ai le manaoga lea, maua le talo lea i o i Sataua, ia o i ai le au exporter, aumai le talo na, lea e maua ia le ava lea i Fagaloa, o le ufi, o lea e manaia mai le ufi i tua i Salani, ia faapena foi le manioka o le Aana. O le manaia la o le polokalame lena, o lea foi la a tufafua foi la ia smartphone mo le aufaifaatoaga, ma maua la le apps lena, na o lou oomi lava, maua le tagata e te fia talanoa ai, e le gata i le afioga i le Minisita o Faatoaga, e le gata i lana failautusi, faapea foi le CEO, Pule Sili, ACEO, Pule Lagolago, ia ma faasolo mai tagata na, aufaifaiva o le SROS o lo o faia sailiiliga ma suesuega faapitoa i faasaienisi, faapena foi ia le STEC. O lona uiga, ua avea ia ma ala e faigofie ai ona fesootai foi le aufaifaatoaga. A faapea la, o au lea e i ai le koko, ia na ou valaau atu ai i nisi, o lea ou te moomia ni koko e fesoasoani e ave i o ia Tuilaepa, aumai la ma faapea le faavaiina tulou, ia ma matou talatalanoa i le auala sao e faatino ai, o le a faafaigofie ai mo le tausavali, mo le taumalaga, ia pe valaau foi a na o le oomi lava, ia maua lau talanoa atu, ia ma send atu le message foi lea ia i latou. O lea la ia e le afioga i le Minisita, faatasi ai foi ma le afioga i le faaao o le UNO i totonu o Samoa nei, ia i ai foi ma le sui o le UNDP, i ai sui o le FAO, a o le aso ananafi, ia lea foi sa tatala aloaia ai ia le polokalame lea tatou ma Saina, o le tatou faiga paaga ma Saina mo le faaleleia o togala uaina, ina ia faaitiitia le kapisi lapotopoto lea aumai mai Niu Sila ma Ausetalia, ae toto lava ua lea lelei a tatou eleele, pau le mea e moomia ia tagata poto faapitoa, lea la na aumai e Saina, amata mai 2010, ma o lea e faatinoina o le phase 5 la lea sa tatalaina ananafi, ma select mai ai ia faifaatoaga e 23 i totonu o Tumua nei, na o le 7 mai Savaii aua e le toatele ia le maketi i Savaii. Lea la e fetaui lelei lava fuafuaga a le Malo, ae 23 ia tatou faifaatoaga i nei sa filifili mai le i le tatou polokalame i le phase 1 mai le 2010. Lea la ua 2 nei tausaga, o lea e faaauau phase 5 lea e fai nei, ma tufa atu ai loa ia mo mea o tunnel house. Fale foi ia e faaitiitia ai le vevela o le la, faaitiitia ai le malosi o le timu, faaitiitia ai le savili, aveese atu ai manu ninii e faa e lepetia ia faatoaga a le au i latou ia faia faatoaga vegetable, ia vegetable. Ua matua manaia la le galuega o lo o faia nei i le faiga paaga lea ma Saina. Ua i ai foi a latou tagata poto faapitoa e aoaoina o tatou tagata. Ia ma o lo o galulue ai foi le afioga i le Minisita Faatonu Sili o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva ina ia lelei le faatinoga o ia vaega. O le tulaga sili la na maualuga i le taimi nei, lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa. A lelei ona aputiputi vaega ia, atonu o le isi 5 tausaga ua faaitiitia ia tupe faaalu a tatou e faatau ai isi ia fua o faatoaga ia mai fafo, a o lea o le a sui ai tatou i nei, e oo foi la i le moa, povi, puaa, tulou lava, tulaga faapena, o lo o matua galue i ai ia le tatou vaega la lea le Afioga i le Minisita ma lana Pulega, ina ia mafai ona tofutofusia lelei itumalo eseese ma le faatinoina o vaega ia ina ia maua le fofoga taumafa i aso fai soo, ma le toe faatali ai le vaa lea e sau ma oloa, aua o lea ua tele a tatou oloa nei, e tasi e mateakiina, lelei le suavai taumafa, lelei taumafataga, ia ma faaitiitia ai foi le gasegase i le gugu ma isi vaega na, pe a maua taumafa paleni e ala i fualaau aina, ia ma fualaau taumafa mata. O le tulaga lena lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa i le taimi nei. Faafetai tele lau Afioga i le autusitusi o le tatou aiga. Ua taua le faiga paaga a Saina ma Samoa i le vaega o le aufaifaatoaga. O lea e manino lelei le faafofoga a le atunuu ia ma taulafoga foi na ave i lea vaega. A o lea e foliga e foliga mai o se faiga paaga faaauau. E mafai ona e toe saunoa i le vaega lea? 2010 na saini ai le feagaiga lea e tusa ma le maliega le va o Samoa ma le tatou ma le Malo o Saina, ona o i latou lea e le gata i ai le agavaa i tulaga o le tausia o tagata toatele. Manatua foi le atunuu lea o Saina e toatele tele, a o lo o lava lava latou taumafa ma faasoa mai fafo. Mafuaaga ona o le lava tapena o le latou loto i fale le atamai faapitoa i so o se auala e toto ai ia fualaau aina, fualaau taumafa mata. Lea la na amata mai 2010, phase 1 o le aoaoina, phase 2 o le tufaina atu o fatu, ia ma amata loa ona piki ia ituaiga tagata e avea ma models, e tau la lea o le model farmers, lea e i ai le 30 la lea na piki mai lena vaitau, i ma faasoasoa mai. O latou foi ia lea na tumalosi sapalai ia fualaau aina mo le taaloga o le Pasefika lea na uma atu nei. Ia le gata i na foi faiga taligamalo a Samoa e malaga mai fafo, o i latou lava lea e ave i ai le faamuamua ina ia tatau ona aumai a latou fua o faatoaga e fesoasoani mo le taliga o tatou malo. Lea la ua oo mai i le taimi nei o le phase 5 lea ua tufa ia latou tunnel houses ina ia mafai ona faaleleia atili, aua o le taimi nei o timuga, ia o le a faaitiitia ai foi le kapisi Saina, kapisi lapotopoto, ona o le tele o le fili lena e le gata i susu, a o le tele o le insect ma le loi, ae a i ai ia tunnel houses, o le a faaitiitia ia manu faalafua ia, ae faatele na maua le taumafa lea o fualaau aina ma faataugofie foi mo tatou tagata. O Saina e le o se atunuu o i ai se tulaga leaga ia i tatou, ae i ai tagata Saina na te silafia le aufai faleoloa, o lea sa tele lava na latou soliina Tulafono. Ia ma o la lava pei ona outou silafia la na maua nisi, ia ma avatu foi i ai ni tala faapitoa a i latou e suesuea. A o le tele o tagata ia tatou te faipaaga i tulaga ia mo le faifaatoaga, o tagata Saina mai Saina a maea e toe foi foi latou tusa ma konekarate ua uma ona saini. O lo o i ai la le polofesa o lo o ia galue faapitoa e fai aoaoga ma e tele o lana team o le au Samoa. Ia lea foi ua atamamai ia tamaitai ma ia alii, ia tamalii, latou te tauaveina ia le tulaga pe a faapea o le a malaga atu i latou aua o le phase 5 lea i ai, toe o se vaega ona uma lea. Le gata la i lea, ae sa asiasia ai foi i le fale tele lava mo le fauina la lea o taumafa o meaai a puaa, moa ma povi, e tau lea o le feed mill. Lea la ua maea ona fauina i le taimi lenei, e ala foi i le sainiina o lea konekarate, ma o lo o faatinoina foi e le Afioga i le Minisita o Faatoaga le faaleleia atili e pei ona luiina ina ia tele tagata e totoina le manioka, aua a tele le manioka, o le a fesoasoani malosi i le tatou feed mill lea mo le faia o taumafa la lea mo moa, puaa ma povi. Ia o lea foi la e fai aoga faapitoa mo i latou e faia ia vaega. A o le lui lava na lui ai matou i le aso ananafi aua sa fai faapitoa lea vaega, ia lava tapena ia faatoaga ina ia mafai ona tali atu mo le manaoga tupito o le faaleleia la o vaega ia, aua a faapea e le lava tatou faatoaga i inei, ia ona tatou tatalo atu lea i Amerika, ia faapena foi Ausetalia ma Niu Sila, ina ia maua mai ia le saito, ina ia mafai ona aumai nei e fesoasoani mo le fauina o tau o meaai mo tatou moa, puaa, ia faapea foi povi. Ia o le tulaga lena o le aso ananafi lea na i ai. Manaia tele, faafetai i lau Afioga i le autusitusi. Ae le o mafai ai ona masepu le vaai a le tatou Malo fou i le feagai, aua e tasi lena mea, ioe, i le faigamalo talu ai, i le va feagai ma tagata Saina. O Saina e pei lava o outou, o latou, pei lava o tatou. E leai se eseesega o tatou, o tagata ola pei lava o tatou. A o latou agendas, o mautu pea le vaai a le tatou atunuu i le vaega lea. Ia le tulaga manatua foi la le i fai sina i tata o tatou i le tulaga lea o fanua. Ona e foliga mai tele tupe a tagata nei faigofie ona latou faatauina so o se fanua. Peitai ane, o i latou ia na latou mafai ona fai le vaega lea, ona o lo o nonofo ma tagata Samoa. Afai o le Saina tamaitai, ia ona faaipoipo atu le isi alii. A o le tele lava o Saina i nei, o alii, faaipoipo atu tamaitai. O lo o i ai foi la lo latou aiatatau, ona o latou fanau o Samoa. Tulaga faapena. Ae la lava e silasila totoa le Malo, aua ne i ai se auala faatogafiti e mafai ai ona faumalo ia se tagata e leai sona sitiseni i nei, e mafai ai ona faatinoa ia vaega faapea. Ma o auala e tatau ona ui ia la uma, apalai sitiseni, ia la foi i ai le komiti tumau e faailoilo lea vaega, la foi e gafataulimaina ma le afioga i le Palemia ma lana ia foi Matagaluega, ma o lo o silasila totoa aua o mea uma ia e au i ai so o se tasi. Afai foi o se palagi Niu Sila, e tutusa lava lana aia ma le Saina e sau mai Saina. Pe afai e omai nonofo i ni tamaitai Samoa tulou. Ia afai lava o le Saina ia e i ai lona pito Samoa, ia o le tulaga lena, e tatau foi ona uia auala sao e talafeagai lelei. Ia, manaia. Ona o lenei atunuu tele, ua tele foi Chinatowns i lenei atunuu. Ia, tele foi o aware le tatou atunuu i mo mea o plastic, food, vegetables, mea faapena. O aware i le tatou atunuu i ono tulai mai le tatou atunuu tuaiga meaai faapena. Ou te talitonu o lo o i ai foi ia le komiti faapitoa latou te gafataulimaina ma silasila totoa i vaega ia e faaulufaleina mai o ni oloa. E le gata o la e i ai i latou le poto masani o ni masini, ae o lo o i ai i latou foi le pulega e ala i pepa e tauina mai so o se ituaiga oloa ma oloa fauina mai, po o fea e agai mai nei oloa, o a mea e fau mai ai, ingredients ma vaega faapena. Ia, a faapea ua matapoto lava le tagata ma fau lana oloa sese, ia e alu alu lava maua. O mea lava ia e tau, faafetai foi i le taulagalaga, a o mea ia e tatau ona matua matapupula i ai lo tatou faigamalo, ina ne i meaane tulou ua maua ni gasegase e mafua mai ona o ni pepa ila la e taumafa ai se isi. E sao lelei lava le taulagalaga i ia vaega aua e tatou te le manao e tupu le mea lena. Ae te silafia la Tuilaepa, o le mea lena e lelei ai le tele o le manioka ma le talo i totonu o Samoa, aua loa toe taumafa alaisa se isi. Ioe, tonu lava, sao lelei lava. I le, se, i le miliona lea, mea na pei ona ou fai atu, le talanoaga lea na fai ma Ausetalia, le sui mai o le vaega, ou te toe fia papai ai i taeao, o le, le miliona, o le a le faamoemoe, aua o lea na fesili i ai le fai polokalame, ae faapea le tali mai, ioe, o le miliona, o le a fua e toe raise le tax a le atunuu e saili ai. A le maua lena, e le iloa la e ia po o fea e sau ai le miliona lea. O e tau iloa se mea mo le silafia e le atunuu. O ai na faia le saunoaga faamolemole lau Susuga Tuilaepa? Ia, o le talanoaga a Lealailepule. Ia, pei o le mea lena lea la ou toe soso mai i taeao se i fai ai sina o tamai analysis taeao i le mea lea, a faamolemole. Ae te fesoasoani mai la mo au. O fagogo lava na Lealailepule. Ae tago e fua Lealailepule ma Laauli. E fia ni mea ua mafai ona fai e Lealailepule i totonu o Samoa, ae fia ni vaega ua finau ai ia Laauli ma Sao. E te fua faapena, e te fua faapena le tau faaleaga ma le tau atinae. E eseese la filosofia na. O tulaga filosofia lelei ia e tatau na fai le auala e manuia ai Samoa. O tupe foi a ia lea na tatou talanoa i ai, ia o vaega ia ua uma faataoto e le Malo, ma o lo o i ai foi le Afioga i le Minisita o Tupe, faatasi ma le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai ma Aga Fesootai a Samoa, ia ma le Afioga foi i le Minisita o Faatoaga, o i latou tonu lava nei toatolu o lo o gafataulimaina, latou te silafia le vaega e maua mai tupe, ma e mafai ona tuusao atu lava i latou le tali. Ae e leai se popolega a le Malo i ai i le taimi nei, o lo o manuia mea uma, o lo o soifua Ieova, o ia foi e i ai lana fale saito. A vaavaai mai ua mole le manava o Samoa, e le mafai ona tuulafoaiina e le Atua Samoa. Manaia. Vaa taua ia o le ta polokalame lea mo le logo puialiia o le tatou atunuu. O le a la sau silasila i le atunuu i le taimi lenei? Aua o le aualii o le tele lava o le aualii nei fai mai e leai se mea e tupu, e leai se mea e tupu, e le tupu. Ioe, lava mai le onosai, tatou se tatou alu ai i le mea lea, a, tatou alu ai i le tatou taufai onosaia uma. Se le tele ni tala, toeitiiti toe oo mai le tatou Malo, ia ona faaauau atu. Pau le mea, toe faamanatu mai e se isi lau tala lea na fai atu nei. Ua galo, ah, sole. Samoa lava mai le onosai, toeitiiti lava toe sau le tatou Malo e faauma atu le ma, ia lea ua toe oo mai. Se na ou taupolepole ai e alu atu ma e alu atu ai le fia faafogafoga le tatou atunuu, ioe, Vaa, e sili Ua ese nei aso. Le aua, aua lava e le ua tailoa ua oo lava i luga o le ea, ua i ai tama i luga o le ea, ioe. Ae, ia lava mai pea le tatou onosai, ioe. Ia, ae faaauau ia le saunoaga, pei o lea ta te talanoa i le mea na ou fesili ai i le alii o Limoni ma ana lafoga ia e fai i fafo. Ia, faaauau mai. E maeu foi ana lelei o le Atua i le faatulagaina o le tatou aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ona pau lava lea o le tatou maluapapa. Malie. Lagona mai Vaa. Ia, ua lelei faapene lole, sao, sao, ioe. Manaia, manaia le fautuaga. Ia, ae lava le onosai, ioe, lelei lava le onosai, ona o le taua ia o mea ia ua agai i ai le tatou talanoaga. Taua ia o mea ia ua oo i ai le tatou talanoaga, ona o le miliona tala lea, miliona, tatou te le o talanoa i ni afe, lea tatou te talanoa i le miliona. E ala ona pei e tulituliloa le mea lea, ona ua na amata mai o i luga le ituaiga mafaufauga foi lele e leai se mea e tupu. E le tupu le mea lea, ma e leai lava se mea, aua o le a le taimi lenei? Ua amata ona sui, ua sui upu ma tala, sui ioe, mafaufauga. Lea foi la ua pei ua agai faapea o le a sii le tax a le atunuu, o le a sii le, ioe, ina ia maua lava le tupe lea. Tiga lava ona vaai mai o lea ua i ai fuafuaga a le Malo e faatino ai, ioe, le vaega lea o le social development. E ese le taua o le mea lea. A na tusa foi po o au o se tagata e lagolagoina ia le le HRPP, if I were you, it's about time to walk away. Ioe. A e faalogologo lelei nei i le faataotoina o le faigamalo ma lana, ioe, ia, o lea ua fai si umi e le toe oo mai le tatou, ia, manatu o le a faaauau atu lau talanoa ia te oe i le vaega lea. Ae moomia foi lau talanoa ma faatasi ma au. Se i tau kape atu mea ia ua tau failaga mai luga i i, iloa po o le aualii ia o le, ioe. O le pei o le tala lea ua aumai, o le tala lea ua lea mai ma faaseseina ai o tatou tagata i fafo nei, o lea ua faapea mai o le miliona, ua uma le fai mai e leai se mea e tupu, a lea ua nonofo ma aumai mafaufauga o latou mafaufauga e taumafai e insert le mafaufau o le Itu Agai e sue ai po o fea e sau ai le miliona lea. Lea la ua fai mai, o le latou mafaufauga, o le a sii e le Malo fou, ioe, le rate, ia po o le tax rate a Samoa ina ia maua le, ia se faauta i ai. O lea pei ua nofo ma assume, e le o i ai se mea ua mautinoa, ae pei o mafaufauga ia, assumptions, it's all about assumptions. Lea ua assume e le vaega lea, o lona uiga o le a nonofo le Malo fou ma sii le tax rate a le atunuu ina ia make le miliona lea. Mafaufauga ua soona fafai, ua soona fai solo mafaufauga. Ia e manaia la lea na tau ataata mai, ia e faamalulu atu i le tatou aofia, ona o lea ua te talitonu ua faigata i si a tatou Malo, ia o le fai ma tape mai, fai ma tape mai. A o lea o le a ou faaauauina atu, ioe, ia le tatou, pei o lea lava e fesili. O le taua o le mea lea tatou te faalogologo i Samoa i le eseesega o mafaufauga, lea la na ia aumaia le vaega lenei, ae taua la le o le tatou polokalame. Ea, atonu o faalogologo i ai le Minisita o Galuega, tatou te vaavaai totoa i ai, leaga o le tasi lea vaega na vaavaai i ai lo tatou atunuu, o le tele o Saina i lo tatou atunuu. Lea la ua vaai le Malo fou o lo o i ai i le taimi nei, e i ai lava le Saina amio valea, e i ai le Saina e aoga, ioe, mo lo tatou atunuu, aemaise foi, ia o lea ua talagafa, ioe, Saina i lo tatou, o le mea sili lena ona faigata. Ioe, o le mea sili lena ona faigata. A o lea ou te talitonu lava, a oo lava ina tulai mai le Malo pe fai aiga, pe fai, ae a oo ina faaletonu pea Saina i totonu o Samoa, malilie i latou ua talagafa i ai, aveese. Ioe, e oo lava faapena le vaai a le Malo o tulai mai. Ae faafetai i le latou galuega e faaauau le polokalame lea na tupu mai i le 2010, aso, le masina, tausaga nei, 2022, 12 tausaga. Ia tasi la lea galuega faaauau, o le ne i faapea ua omai tapuni le uafu, tapuni le malae vaalele, a lea e faaauau le mea lea. Aisea? E atamai le Malo fou, e atamamai le latou fetuunai. O fea le mea leaga? Tiai. O fea le mea lelei? Faaaoga. Vaai la i le taua o le itu lea. Ioe, a iloa e le lelei le malae vaalele, o le a le mea o le a saga fai umi ai? A iloa e le lelei le tapenaga o le uafu, e fai umi o le a? Tuu. Ae afai la e iloa e lelei ia Saina e latou te totoina mea mo le laualo ma le taumafa a le atunuu, ia faaauta la i ai. Manaia mafaufauga, lelei atamai tapena lelei. Ioe, ioe, ia ona pei lava lea o le tala foi lele a tupua lea na fai, e aumai na fale e ai na fale. A o le a la le vaai lea i i? Taoto le uafu, taoto le malae vaalele, i ai se isi augatupulaga ma se isi taimi talafeagai mo le taimi nei, tapena le itu o le laueleele. Aisea? Ia aua ai ne i tupu le mea lea o le oo mai o faamai, faigata ona feoai vaa, tatou le faalagolago i le alaisa, tatou le faalagolago i le fuamoa e avatu i fafo, tatou le faalagolago atu i meaai e avatu i fafo, a ua ola lelei faatoaga o lafumanu. E matautia le fuafuaga sole. O le matua, tusa foi po ou te HRPP, ae au tilotilo i le planning, ae, o le a ou saga HRPP ia o le a? O le a ou saga nofonofo i le HRPP o vaai atu i le matagofie o le planning. Pau le mea lea e tilotilo i ai, o le how to execute. Execution. Faatino loa, ma faagaioi, ma faatamoe loa. Ioe. Faafetai o lea ua tino mai, o lea ua galulue itumalo, e aofia ai la ma le itumalo o le alii lea o Lealailepule, ae toe faitio fai mai e le tatau, o le a ma le a ma le a le mea ua faale... pei ua faitioina le itumalo ina ua lagolago e le itumalo ia le... Ae la agai pea lau talanoa i le social development ma le vaega o le ma talanoaga lea na aumai nei, le mea tilotilo i ai le Minisita e ana le poloketi, ia ma le Minisita o Faatoaga, ma le, ioe, pei o latou uma nei o lo o tuleia le vaega lea o le matagofie sole tapenaga. Matuai 100, 110, 150, ia po o le 200 foi pasene. Tailo ia te oe ma sau faafogafoga. Tailo ia te oe ma sau faafogafoga ma sau faalogologo mai i le mea lea na o i Savaii e ave ai le faalauiloa o le 5 tausaga ma le latou planning within 5 years. Ioe. E matua mea lelei ai lata ita faalogologo. Ioe, o le taua Samoa e le atunuu faafogafoga, aua tatou te toe taea le pola motu i tua ma faasalalauga e faaleaga mai ai poloketi ia po o galuega tau fatufatu a le Malo. Lea ua vaai le Malo i tagata nuu taitoatasi. E le o toe vaai aua o le faamoemoe e fai, ioe, a tatou o e tuli i luga i le infrastructure, ia po o luga o galuega tetele, fai uafu, fai malae vaalele, mai le vaalele, fai. Ia na tatou o lea i luga ma le faamoemoe e alu ifo i lalo le manuia, e toulu ifo i lalo. A o le faamoemoe lea e avatu nei, e amata atu i lalo i le same level, ia ola tagata i le same level, e tau fai siitia uma ai i luga le atunuu, pe afai e a, pe afai e le faaleagaina e nisi o faipule latou te le lagolagoina le project lea. O le uiga moni la lea o le mea lea, ia, ou te le, o au foi, a ou faalogologo atu ai i manatu o le Afioga i le Minisita, e le faamoemoe i tagata o le HRPP e o atu e toe taitai le mea lea. E leai se mea o i ai i vaega o le latou te lagolagoina. Ae i ai vaega latou te le lagolagoina. Faafefea la ona ola? Na o le faaleagaina lava o polokiki ia. O le matou itumalo i Fagaloa, ioe, tasi le matou itumalo. Lea e maua tala i le alii ulupoo lea e tulai mai i Fagaloa. Ua uma ona fai lana komiti, fiafia i ai le itumalo o Fagaloa, ioe, i le faamoemoe lea. A o lona pona, o lea e maua uma, e leai ma se isi lava o le FAST e i ai i totonu o le komiti a le ula lea. Ioe, le ulupoo lea a matou mai Fagaloa, e leai ma se isi o i ai i totonu o lana komiti, lea la ua alii mai. O i la, e tatau ona vaavaai totoa i ai. A omai nei la le aualii ia, avatu i ai le miliona, ae le faaaoga tatau e Fagaloa ona o le HRPP. A o le HRPP lea e tetee i le project lea. Ua ese le manaia, e manino lo tatou talanoa i ai. Faafefea la ona o atu le aualii ia pe afai e leai se isi o le FAST o i ai i totonu. Tou te iloa outou Fagaloa, sole ala mai. Sole ala mai. E le faapea na o le ai pizza, ai pizza, ai pizza, ai pizza outou ma le faamoemoe. Leai. E le se poloketi a le HRPP, o le poloketi, o le poloketi a le FAST. Ioe. I ai ni tagata o le FAST i totonu o le faamoemoe lena, ina ia aua ai le tou o atu faataaloga i vai, aua po o le a le fai mai i le miliona lea Samoa, e le umi lava ona taaalo ai tama sese ia, ae sau le lipoti, ua leai se $1 miliona, ae leai ma se mea e tasi o faia i se itumalo. O le popolega tele lena. Aisea? Leaga e oti loa i ituaiga mea na. E oti loa le itumalo lea, oti atu ma le isi itumalo, ioe. Leaga e a? E sosolo le mea. E sosolo le mea. E faapea atu le isi, saga faamaoni lava, fue lau taga ia lava. Ioe. Toe oo foi lea tausaga toe aumai. O ai na iloa pe uma atu le 5 tausaga le toe faia se nei miliona, a ia uma ae le tai miliona lea. Ioe, tatou le tutu ma le faipule i lenei 5 tausaga, ia a ua tu saka ita mea aoga i lo aiga. E le mafai ona asa mafaufauga na. A o mafaufauga la na e oi, e sao pe afai e a, le tuua i totonu le tagata. Manatua foi, so o se tagata e tuu e vaaia se galuega, a tuu i ai le tagata ioe, le tagata ese, e le popole. Ae a tuu i ai le tagata e ana tonu le mea, e finau ina ia ola, ina ia tupu pea ma tupu pea ma tupu. Ae a tuu la i ai le tagata foi lele na o le alu atu lava, ioe, lea le umi lava tatou vaai ae leaga. Leaga e muamua lava vaai i mea e benefit ai ia. E muamua tilotilo i le mea e benefit ai lana alu i mea ia. Mea foi la lea a o faafogafoga mai le tatou Malo fou, ou te lagolagoina le vaega lea ua aumai e le Minisita. Afai o le matou itumalo, ioe, tasi lea itumalo au, itumalo Fagaloa. Afai la o Fagaloa na o sui o le HRPP lea e aumai ai, o le fautuaga a le tatou polokalame, vaai le alii lena e faipule mai i ina, toe fesili i ai pe se mea sao lana mea na e fai. Ioe, e le se itumalo na o le HRPP. Ioe, e le o se itumalo na o le HRPP, na foi e i ai i totonu le tautua, e i ai foi i totonu ia le FAST. A o le poloketi, o le poloketi a le FAST. Ae o atu latou e leai se isi o le a, o le a faapefea la ona fai ia ituaiga tulaga faapena? E aua le faia mea faavalevalea faapea. Ioe, leaga e le tatau ona tulai mai ai se manuia mo le atunuu atoa. Ia, le tatou $1 miliona, aua tatou te fesili po o fea le mea e sau ai. Ae tatou fesili, e tupu ma e taunuu. Aua tatou te fesili pei o le mea lea ua aumai i fafo e le alii mai totonu o le leitio ma fesili ana fai mai, ioe. Ou te toe oo mai i i taeao, e fai atu ai lau polokalame taeao. Seia ou malama, seia ou saili lelei, ma saili ma tapena lelei, mea na ala ai ona ou le faaaogaina i le aso. Ioe. Ae fai atu taeao lau analyzation, ioe, i le i le polokalame lea, na ou faalogologo ai. Ma e se, o se polokalame e le matua le logo lelei i lau faafofoga. Fai o le faavalevalea o le tagata e faia fesili, faia, ioe, a o le alu atu foi o tali pepelo ia, ae, sole. Ioe, o le mea mautinoa lava le mea lea, ia, ou te toe papai mai i taeao e, ou te avatua. A o le mea lena Samoa, o le fautuaga a le tatou polokalame, aua, aua le fesili tatou po o fea le mea e sau ai le miliona lea. Tatou faatuatuaina i latou, ioe, o fea le a le faiga. Pau lava le siuleo na ou maua i le tatou Malo ananei, pau lava se siuleo na ou, lea ua amata ona avatu le attention, ua draw atu le attention o Malo tetele o le lalolagi, ina ua, ina ua taumafai le Malo fou e uplift ia lea, le soifua ma le ola o le individual, tagatanuu o Samoa. Ioe. Ua le o toe agai i luga e fausia ia, ia galuega tetele po o le infrastructure a le atunuu, a o lea ua amata atu i lalo, tapena le foundation o le, o le atunuu. O le a le foundation? O le a le faavae? A leai ni tagata, faafefea ona tupu tulai mai le faletele? A leai ni tagata, e faapefea ona tu mai le uafu? Faafefea ona tu mai le malae vaalele? A leai ni tagata, o a la isi mea tatou te tilotilo i ai? Lea la ua tonu ma sao lelei le fuafuaga a le Malo. O le a? Tapena, amata atu le foundation. O le a le foundation o Samoa? E le i foundinga Samoa i ni laau ma ni maa, leai. O le foundation o Samoa, o ona tagatanuu. O le a la le faamoemoe o tagatanuu? Ave i ai le tupe lea e atiae mai ai itumalo uma e nonofo. I agree 100%, 100, 200% ou te agree ai i le galuega ma fuafuaga a le Malo fou. Ae le o le taufailaga mai e o e tapena mai luga, ioe, ae oki lalo. O le mea foi lea na pau gofie le Malo, aisea? E le solid le foundation. A ai fiafia le atunuu ma le leai se mea, uu le $100 i le vaiaso ma le a faapena. O le a la le tala a tatou e fai i le mea lea? Ioe, te ofo le faavalevalea umi o le tagata e le talitonu i le mea lea. Ou te ofo le faavalevalea umi o le tagata e le talitonu i le mea lea. Ae ala foi la ona le talitonu i le mea lea. Ioe, la iloa lava le mea sao ae saga alu lava e support le mea sese. Ia, o ta fiafia lava. Ua ta faalogologo atu i le si tamai taimi lava lea na ma talanoa ai. Manatua foi na ou fai atu, o le FAST, o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa, o le Malo fou. E le ese le FAST, ese le Malo fou. O le Malo fou, o le FAST. E afua atu i totonu. E ala foi la ona solid le Malo fou, ona e solid lona foundation. O le a le foundation? O lona vaega faaupufai. E aisea e solid ai? E faamoemoe ma faatuatua i le Atua. E le faamoemoe i ni o latou degrees. E le faamoemoe i ni o latou faailoga. Ioe, po o ni o latou poto faafaleaoga. Ae a? E faamoemoe i le Atua. Ioe. Manaia tele le faamatala lea na ou fai atu, ina ua vaai atu atunuu tetele o le lalolagi, siitia e Samoa le social development. O ai la se atunuu tele, o le, e le, o pau le mea taufailaga mai loa ma atunuu tetele, faafetai tele, ioe, ia te outou. Ia togi mai le fia, togi mai le miliona, togi mai le miliona, pe grant, pe loan, po o le a lava le mea e fai ai, a ua tilotilo atunuu tetele, 100 pe 200%, ioe, ia le fuafuaga a le Malo fou. Ioe, le social development. O le taua lena o galuega faava o Malo. Galuega faava o Malo, ia po o lea foi la o tatou oo mai i le tulaga lea o le fai mai le interview o le na ou matamata ai a le alii o Nanai lea na ia interview, Nanai Lea Lave Tuiletufuga. Lea sa na interview ina ia le Tamaitai Palemia. Manaia ia o lau faalogologo. Manaia ia e te, le, te vaai ai e flow lelei mai le talanoa, aumai ia le, ia, ia iugafono ma, ma le vaai mamao ma le plan. How to execute the plan. Manaia ia o le, o le aumaiga. A oo mai loa le i mea ia o tui puipui ia. Lea na fai mai 300 pe 3,000. 3,000. Tui le faaaogaina ua leaga. Tui e, tui e alu atu i nei, o le Pfizer, o le kamupani a le Pfizer. Aisea mea ua... Na ou faalogologo foi laia lea i le saunoaga a le Minisita. Ioe, ae o saunoaga uma ia i tua o mea ia, o, lo, o le mafaufau o le tatou tautua ma le auaunaga, there must be something else behind all this. There must be. Ae o le galuega lava ia faale-Malo o e o lo o tu mai i le Malo, e le moomia masaloga, ae moomia le tu i luga ma faatino le mea e tatau ona fai. Afai na pe le aisa lea, e fesili la i le, i le vaega e sau ai le, le, le mea lea, faapefea ona tupu ia mea? Faafefea na le work le program na program ai ia, ia telefoni i le taimi e fiki ai le, le alarm o le mea. Faafefea na le work ia mea? O ai lea e faaletonu i i? Ioe. O ai tagata ia e faaletonu, o ai le Matagaluega lea e faaletonu i i? Ia, ae vaai la, faatupu manatu, faatupu mafaufauga. Ioe. E mafai e tagata i luga i, i, i luga i Faauluuluga o Matagaluega na faatupuina mea ia. Ioe. Tusa lava, po o lea ua fai mai ia le, le Minisita, ioe, ua uma ona talanoa mai, a o tatou lava ia Samoa, manatua foi, e asa le faiva, ae le asa le masalo. Ioe. E fasa le vale, ae i ai le taimi e sao ai. Ioe. E le o taitai Samoa ona alu ese le ola ma le taufaaleaga i totonu o Samoa i le taimi le, e uma foi lenei tausaga, talitonu mai i le tala. Aisea? Ua leva ona i le, le isi vaega le malosiaga o le pule, ioe, ua leva, 20 ma ona tupu tausaga. E le se mea laitiiti. O lea foi tatou te tilotilo uma i le lalolagi nei, so o se pule lava o se atunuu e umi ona pulea se atunuu, ituaiga mafaufauga e i ai. E le faigofie la i le Malo na uma atu nei ona faamatuu atu mea, ia tuu atu loa ia te outou le Malo fou, manuia la outou faigamalo. Faigata, it's tough. Aisea? Ua suamalie le mea sa ia latou le umia o le power. E saili lava sina tamai vaapiapi faapea, ia lape ai le tapenaga. E saili lava si tamai vaapiapi faapea, ina ia lape ai le Malo fou. Le Malo fou, mataala i taimi uma. E le na o le taeao i le afiafi, le afiafi foi i le isi vaveao. Mataala pea, aua, aua, aua lava ne i masepu le vaai i mea uma nei. E le malolo le fili. E le moe lelei le fili. Aisea? E lua leva Samoa e le atunuu e. E oo foi ia te oe ma au. A umi na ou i ai i se mea, e pau lava le mea ia te au, it's me, it's all about me, it's all about me, it's all about us. It's a we thing. Ioe. Na o oe lava ma au ma tatou uma, uma upu. Tatou te le vaai i se manuia o se lautelega o ni tagata. Pau lava lea o le mea e gata ai le vaai, e gata le vaai i le mea aua ne i iloa e le lalolagi, omiomi faaniualeale i mea ia. Ioe. O le danger lena, o le danger lena o le, o le a? O lo tatou umi ona i ai i se mea. System lava ia Amerika, e uma loa lau 4 tausaga, toe alu e fai le palota. A e laki mai ai, ua e laki. Ae a uma loa le 8 tausaga o oe, e te le toe Peresetene, e te le toe alu foi i se filifili. Fair enough. Fair enough. E ese le fair ioe o le faapolokalameina ma le auaunaga a lenei atunuu ma ona upu faavae mai lona constitution, ioe, ma lana taiala ma Tulafono Faavae. Fair enough. Very fair. Ioe. Ae se faauta i ai le tatou atunuu, ae vaai la i le Malo fou lea ua i ai i le taimi nei. Tapena atu ai ma le 10 tausaga o le o le a fai ma Palemia. Uma loa le 10 tausaga, finagalo malie le malolo. Aware lelei i ai Fiame. Lea ua saofai mai Fiame ma lona manatu e uma pe a toe manuia mai e le toe palota i lona itumalo. Mai faiga manaia ia. Faiga lelei ia Samoa. O faiga ia mea taua, tau temokalasi. True democracy. Ae le o le taulagi o le democracy, ae sau ona mafaufauga e kominisi. Ioe. Na faatagao mai lava lea, sui atu lea mea, sui atu lea mea, sui atu lea mea. Ae te le faalogo ua talanoaina se umi e nofo ai se Palemia o Samoa i le nofoa. Ioe. Tasi lena pine faamau. Ae vaai lea ua tulai mai le Malo fou lea ua i ai nei. Savali ai la i le mea lena le Malo fou. Aua ne i toe omai faapea o le a toe tuufau. Ioe. 5, a toe manuia mai le isi 5, ia faauma lana 10. A uma le 10, malolo loa le pese a le faaili. Ioe. Alu loa e enjoy le litaea ma saofai mai tua i le nuu, ma tapuai mai faiva o isi foi o le a tulai mai. 10 tausaga, e le se mea laitiiti. Umi. Umi le 10, e iloa pe uma, talosia. Ioe, e le talanoa tatou ma le ola. Ae faafetai i le Atua pe a uma le tausaga, ioe, o maua pea le malosi i le o le a fai. Pau le mea tatou te, it's a very stressful job. Stressful, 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 very stress. Manatua o tulai mai le tamaloa lea o ai foi, Bill Clinton i le atunuu nei o Amerika. E taunu, e tu mai Bill Clinton. It's a very, he was a very handsome guy. Young and handsome. Very handsome. Te iloa e le i uma lana fa muamua. Le i umi a ta tilotilo atu i mea ia o mata. Ua sag, ua tautau lalo. Ioe, foliga matua. Aisea? E stress le mea. E le se fai, e le se galuega e faigofie. E le se galuega faigofie. O le vaaiga foi lena ou te vaai ai ma le alofa ia Fiame. Ioe. Ae o i la tatou te tilotilo i ai Samoa. O fea le mea e tau e au le inailau o tamaitai? O fea? O fea e taoto ai le mea e tau o le au le inailau o tamaitai o lo o taulagi nei outou tamaitai? E alu alu lava outou femitai fai mai na o tamaitai e au le inailau. O fea e taoto ai le mea lena? A lele ua saofai mai. O la tatalo le i le tamaitai Palemia. Aisea? E le tutusa le fausiaina e le Atua o le tama ma le tinā. Ia, tatou vaavaai alofa lea i ai. Ioe. I le mea tau biology, kākou na e lelei le biology ma lakou e vaai le chemistry. Ioe. Tatou te tilotilo i ai mea o le tinā e fanau, ma le fanau soo, fanau soo, ma, ioe, e vave itiiti lona malosi pe a fanau soo le mea tau o le tinā. Ioe. A o faamanuiaga ia o lea o lo o maua, ioe, e le tamaitai Palemia o le tatou atunuu. O lona faamanuiaga lena, ai o le mea lea, ioe, ua nofo toatasi ai ia le Palemia o Samoa. Tilotilo ia Salamasina o Samoa. Ioe. E le pei ua ou talanoa i le mea i le tau biology ma le chemistry tatou na e atamamai ma fomai o lo o faafofoga mai. E tuuitiitia le malosi o le tinā e fanau soo, e tele, toatele lana fanau. Aisea? Ona o le tulaga lea. Ae vaai la i faamanuiaga lea e aumai i i. O le tatou tatalo, faaumi le malosi o le tamaitai Palemia. Leaga aisea? It's a very stressful job. Pei foi o lenei atunuu pei ona ou tau, e oo foi lava i le mea uli lena, Obama. E tulai mai i le tofi tofi Peresetene o lenei atunuu, le i umi ana fai e le Peresetene, ae sui foliga. Ioe. Le i umi ana fai e le tofi Peresetene, Aisea? Se leaga e le moe lelei le po. E le moe lelei, le lelei se mea, mafaufau le ao atoa ma le po, pe faapefea ona faatonutonu folau le atunuu. Ae aua la le tatou taufailaga mai le aufaitio ia faitio nei, a na tou alolofa ia Samoa, tou te omai e lagolago, aemaise lava le itupa lea o tina. Leaga le taulagi, taulagi le fai mai e omai o tamaitai, e au le ina ua tamaitai. E au i fea? E au i fea? E te iloa le mea e au i ai oe, pe a faapea e te faitio, o le mea sili ona leaga, e toatele atu tamaitai o lo o faitioina ia le tamaitai Palemia. A ua le omai e pepese fiafia ma osana. Ioe. Osana ua tulai mai se tamaitai pei o latou, latou te taitaia se Malo for the very first time ever in the South Pacific. Ioe. A o le fautuaga foi lea i le tatou tamaitai, le tamaitai Palemia. Get away from that. Yeah, stress. Aua e te taumafai e faalagolago i le Atua, eat right. Ioe. Faafiafia le mafaufau. Na e avatu foi e le Atua le ola e umi le ola ia te oe. Leaga na tapena oe e le Atua mo le taimi lenei o Samoa. Ioe. E le tatau la ona fiafia le tagata Samoa. Pe te tama, pe te teine, pe te, ioe, o le a lava le mea e i ai, fiafia ua ese le vaai a le Atua i lana Samoa. Ioe. Ua vaai atu le taitaiga na i ai le atunuu, o le taitaiga e oti ai Samoa. Sui mai lava i le tamaloa, sui i le fafine. Sui mai lava i le tama, sui i le tinā. E a la le mea le fiafia ai outou tinā? E a le mea le fiafia ai? Ae vaai, amata mai lava ia Visekota, o i latou ia e omai tamomoe mai. Tiga na fai atu e le o se taimi nei e fai ai ni mo ni mea e faauu ai tamaitai. A o lea e taumafai e faaofiofi mai. E ta te alofa i ai faapea lea, ioe. A o lena, Samoa e le atunuu, lagolago i le tatou Palemia fou o i ai. E le se tamā, o le tinā. Ioe. E limit lona malosi faaletino. Leaga o le tinā. E eseese le malosi faatinā ma le malosi faatamā physical. I le mafaufau, ia, e, na tatou te iloa. E le, e le tele foi tinā e maualuga le mafaufau nai lo tatou tamā. A o le physical strength a ia, e le faatusatusalia le tamā i le tinā. Ioe. O mai tatou alolofa, o pogi le malo fou, outou ia e faalogologo mai ia te au. Ioe, aua e te ita, se o oe o le vale pe a ita i lau, i lau, ioe. O mai e lagolago ia le, aemaise lava le itupa o outou tamaitai. Tusa pe faitio le aualii ia matou nei tamaloloa, ioe, faitio ai se sea, faiaina i le tinā, faiaina i le fafine, a o outou tinā, 80 le 90% o outou, tatau na lagolagoina. Fiafia ma faafetai, ua i ai so'u sui tinā e lagolago, ioe, ma tapena Samoa. Ta le tatou pese lea, ia ona foi mai lea, faaauau atu le tatou polokalame, ia seia paia foi le toe vaega o lau tautua mo oe. Bismillah faafofoga. Ova ia malu. Ioe. It's one of my favorite songs. E pese lea. I love it. I love to hear it, the lyrics. Ona upu. Ioe, foai mai le loto fou. Pau lava lea o le vaifofo Samoa, le atunuu e, e mafai ai ona tatou foia tulaga e ono vesia ai lo tatou nofo lelei. O le a? O le loto e fou. O le augani, manatua foi masani ona ou fai atu i le mea o le aveese o le tatou augani i le Atua e aveese faafitauli ma tatou. E fai atu soo lava le tatou polokalame. God will never ever remove the problems from this world, from us. E le okomeki ka aumai le Atua aveese, a pau le tatou augani i le Atua, tasi la lea pese. Le Alii e, aumaia le loto fou. Aumaia le malosi o lau matou te malolosi ai e feagai ma faafitauli. Mea lena ou te fiafia e ta le pese lea. It's one of my favorite songs. I mea o pese lotu, pe le ona itu foi faalelalolagi, o le pese lea e fai ma mea e faamalosi ai lou mafaufau, e faamalosi tino ia te au. Pese lea 137, 143 a le EFKS. A faalogologo lelei i ona lyrics, i ona upu, o le matua pese lava na te aumaia, na te totō le fatu malosi e ola i totonu o le tagata. O le loto fou ea, a fou lou loto, fou lou loto, fou lou mafaufau, fou lou mafaufau, e mavae ese le mea o le ita. Pe a oo mai ia tatou e mafai ona tatou faamagalo, aisea, ina ua ia tatou le loto fou, loto fou e a? E alofa ai tatou. Ia e faapena, o le augani lea a tatou i le tamaitai Palemia a o faafogafoga mai, ia maua lou malosi, e toa lou loto, e te loto tele ai i au faaiuga fai. Foai atu ia te oe le loto fou, ia fou pea lou loto, ia fou pea le loto. Le isi la mea na ou faalogologo ai i le polokalame lea i le Leitio a Ausetalia ua taua o le le a le igoa o le polokalame? Ia, se i manatua se taimi. Ioe, na ia taua ai la le mea lea, pe sao na fai pe le sao, a o le mea lava e pei o lea e augani ai le tatou polokalame, o le faaleleiga lava ia, lea na ma talanoa nei ma le, e le o se mea e alu ese ai le tagata Samoa, o le a? O le faia o le faaleleiga. Pe na faalelei as a group, pe na faalelei o le tagata taitoatasi, o le mea e mautinoa, ia faia le faaleleiga. Ia o ane fai pe na fai na o Fiame mai foi ma Tuilaepa, pe na o laua na, e tusa o le molimau a le Rimoni, Lealailepule, o lana molimau, e sao na fai le faaleleiga, ae na o le toalua tagata na faia le faaleleiga. E le i faia e le HRPP ma le, na fai na o le toalua lava. O le a le mea e taumafai Lealailepule e faamatala mai? Toalua tagata e faia tonu o Samoa. Ioe. Ia, mea lea na ala ai ona ou fesili ananei ia, e taualoalosa lau fesili, ae faafetai la i le Atua, lea ua tautino mai e le tatou Malo i le aso nei, e sao ma faamaonia i luga o le a, mea manino la mea ia. Ua issue le FK, o le FK e faamatala atu ai i le Palemene le tuua o Samoa e le sui, mea manino ia. O mea lea ua mautinoa, faatoa ou fia talanoa foi la i le mea lea. Ioe, e tuua e le Sui Taitai e le Malo, ioe, e le Itu Agai, ia le Malo o Samoa mo Niu Sila. Taoto la le alu po o le a le alu e alu ai, aua o lea lava ua tatou faitauina nisi o tusitusiga ma nisi o saunoaga i luga, ioe, o lea ua fai mai e alu ua valaau mai i ai, ioe, ou te le taea le itu lena. Ae ou te talanoa atu ia te oe, Samoa le atunuu e, po o fea lava e alu i ai fuafuaga a le tagata, manaia si fasitala lea na aumai nei e vaa i le ma talanoaga. Ioe. Pe o le a le fai na issue ai le FK lea, pe alu o le a le ituaiga alu e sii mai, pe alu o le a le ituaiga alu e alu ai, e le pogisa i fofoga o le Atua. Aisea? Leaga o lea ua fai le, tai pei lava o le mea foi lele o lo ka excuse pepelo i le galuega. O le a galuega o lea ta te mai, a o le mea foi lea o le ala i le taeao e fale tea le niniva o la e oga. Ia na pau lava le mea o le mau i le telefoni, fai le faanoi, ae pepelo. Ese lou faisooa o lena mea sole. Ese lou faisooa o lena mea, a o le taimi o la e ta te inu pia. E vaai ese le mataga o mea sole na ui mai ai. O le mea o le ala i lo taeao o lea e oga, e le i uma le oga te i au mau i le telefoni, mafaufau ai lava, mafaufau i se ganu e fai i le palagi, e tau i ai le pepelo lea o le a fai. Mafaufau ai lava, mafaufau ai lava se pepelo. Ioe. Ia, ou te manatua lava le joke le mea lea. O le isi alii sa matou, ioe, faigaluega i aso ia. Na sau la le malaga a le latou nuu e sau mai Saleimoa. Ah, o le malaga a Saleimoa na sau i inei i le ausiva. Sau loa ae alu loa lau tama lea. O le mea foi e fai ma fai sina tatou tamai. Alu loa lau tama lea faanoi le pule o le matou galuega. Ia o le taimi lena, alu loa le fai faanoi i le papalagi, fai faamolemole, o lea ou te alu e vocation, ou te alu e ave lou toalua e mai lona toalua e ave i le falemai ma, ioe. Faapena loa, ioe loa i ai ma le pule, ioe, faataga loa, vaiaso atoa na alu ai. E alu ai i fea? E alu e ave lona toalua i ana appointments a si ona toalua i le falemai. E mea mamao le fomai i le mea e i ai le fomai. Ia, alu loa ma lau tama lea, ioe. Ae pei la ua tau, ua pei ua tau faapena le mafaufauga, aua e i ai Samoa sa faigaluega faatasi ma le alii. Alu loa, ae na nofo, na fia nofo e sau e fealuai i le malaga a Saleimoa lea i inei. Lea na malaga mai i inei, tulou le afioaga. Ona feoai, o i San Diego, o i San Francisco, ma alu atu ai ma lau tama lea, o i luga i Seattle. Uma lelei lava le vaiaso, toe tasi le vaiaso o le malaga, foi le malaga, ae faatoa foi ai loa ma le vocation a lau tama lea i le, ioe. Na ona foi atu lava o lau tama lea i le galuega, valaau mai ma le pule, se i fai atu lava, ioe, e sau, sau i le ofisa. Ia na alu atu lava i le ofisa, a o lea e faatalitali atu uma i fafo le aualii Samoa ia. Ae oo mai i fafo ma le ofisa, ua tagi. Fesili atu le aualii Samoa, o le a le mea ua tupu? Ua fire au. Mai, aisea? Ke ofo lenei pule o le papalagi, ae iloa lelei lava le malaga a Saleimoa lea sa i inei. Ua tau e le tagata, ua tau e ana tama ia la e faigaluega, e le i nofo e alu e vaai se... E pei e faapena, pei e faapena le tatou vaai i le olaga lea e te soifua pe afai e a, e leai se loto fou o i tatou e feagai ai, ioe, ma faafitauli o le olaga lenei tatou te ola ai. O le mea la lena o lea ou te talanoa ai taeao, a maua sou avanoa taeao, ia ona lea foi la o le a ou tuu atua le talanoaga a le leitio lena taeao, ioe, se i fai i ai se tatou tatou analyse, po e aisea e faapea ai, e ese tala i Samoa, ese tala e omai fafo i fai i fafo nei. A outou faafogafoga lelei lava i fesili o a matou polokalame, e fesili sao lava ina ia malamalama lau faafofogaaga Samoa i mea o lo o tutupu i Samoa. Matou te le o taumafai e tavane i ni mea ina ia faatino ma faamalieina lota loto, ina ia faamalieina le tagata faalogologo sese ma le faaituau, ae fesili ina ia malamalama le tagata i mea o lo o tulai mai mo le faaleleia o le atunuu o Samoa. Ae tatou te le o tatou te fesili ina ia faamalieina lota loto ia tali mai le tagata i le mea ta te manao ai. Faauta i ai. E sao pe sese le mea lea ou te talanoa atu ai? A e alu lelei lava la te faalogologo, e lelei le tatou fesili ina ia mafai ona maua mai se mea e malamalama ai oe ma au ma tatou uma i mea o lo o tulai mai i totonu pe afai o se interview e fai agai i Samoa. A o le faiga fesili la ia o le polokalame lea mai le leitio faailoa mai lava le ua pau ua galo ia te au le igoa o le leitio. Ioe. O fesili, o tali, o se ka inoino lava sole. Kau le lagi lo ka inoino, ae le ma saka comment e kasi e faia. Noe, kamakamaka gūgū ai lava le faapea sole. Ai ana faapea ka ke e kau mai loa le mea i lo ka mafaufau ka faavalevalea sao ina. Ua leva ona ka faavalevalea ai ananafi. I le a? E fa'i o faiga o fesili, o le, a e sole ka fia o lae sole. Ou te ofo i tagata o lo o fiafia e faalogologo i ai. Ioe. E ala la ona ou faalogologo au i ai, ina ia aoaoina au i ni mea la e mafai ona ou talanoa i ai, ina ia mo le awareness o tatou tagata. Ioe. Ia lea, sao la, le vaega lea e tau o le Maota o Viiga. Ia lena, ioe le atunuu e, Ou te talanoa atu ai la taeao i lau polokalame i le talanoaga lena, ma se i outou faafogafoga lelei, po o fea tonu au i lea e tupu ai masega i le atunuu. O le a? O tatou lava e mafua ai ona masesei, e faatupu masei, e faatupu lotoleaga ia mafaufauga o tagata, ona o fesili a tagata. Ioe. E le fesili ina ia maua se mea aoga, ae fesili ina ia faamalieina le loto o le tagata fesili. Ioe. Ia au atu le atunuu i lona faavasivasi lena e i ai. Ioe. E taumafai ia au atu le atunuu i lona faavalevalea lea e i ai. Se faautala i ai. Na faavalevalea uma atu lava lea ma isi tagata latou te lagolagoina. Faavalevalea, faavalevalea mai ma le tali fesili. O upu tuusao, o upu ia ou te talanoa atu ai. Ioe. E fai o le le anoa o mea ina ia, e ese lava le mea e sapasapa solo i ai fesili. Ioe. Ona talie laia lea e pei a. E very, sole ke le iloa pe faamatala. E ala ona ou talanoa faapea, se leaga e tauvalea uma ai lava mea nei o leitio ma i matou lenei feagai ma lenei ituaiga galuega faapenei. Tainane lava e toatasi le tagata e fai faapea, sole, ia ia alii o le faiga uma ia o le aualii faasalalau alii ma latou. O le mea la lena e pei ta te tau le fiafia i isi taimi. E sole, manatua foi o tatou mea e fai, e atagia mai ai si mea lea na ou fai atu, o le faleaoga muamua o tatou o fea? Feagai ma matua. Tusa pe te sau ma lau tikeli maualuga e tea mai le la, ioe, e le lava loa le lua mafutaga ma papa ma mama, ioe, mom and dad, e le lava loa le mafutaga a outou i ina, e pau maulalo lava le tikeli lena. Ma o le tala sao le tala, ua fia ni tagata faapena, ua fia. Faitau afe ma afe lenei foi atunuu, tele degree holders, tele tagata fai tikeli, e le faalogo i matua, e le maua, e le i maua le fesootaiga lelei ma le tama ma le tina. O fea e fai ai? A le falepuipui, ioe, e taasolo i luga o le auala. Ioe. E lelei le amataga o mea. O fea le amataga? O le lotoifale lena o le tagata Samoa. Ioe. E te vaai i le mea e tau o le... O le a le mea e tau o le lotoifale? O le a le mea e tau o le lotoifale ia te oe ma au? O le mea e ogatotonu i ai le soifua o se aiga. O le, ioe, o totonu o le fale e ola ai tatou. O le lotoifale, e sau i le upu o le loto, lea ou te talanoa soo ai. A tatou talanoa i le loto, tatou te talanoa i le mafaufau. Not so much o i, a o i ina le upu o le lotoifale e faamatala mai ai le nofoaga. O le a le nofoaga? Ogatotonu. E ogatotonu i ai le olaga o le tagata. E le lotoifale o le ogatotonu o le fale. Lotoifale o le nuu o le ogatotonu o le a? Ia avaga tagata uma o le aiga, fai lona fale. Ioe. E ogatotonu ai Iesu. Ogatotonu Iesu i le tagata. O fea e nofo ai? Na tatou omai loa lea faapea, o le loto faasino loa i i. Ae le o i e nofo ai le mea, o fea le mea e nofo ai le mea e tau o le loto? O fea e i ai le loto o le tagata? E te le, tatou te le faasino i i. E ala ona tatou faasino i i, o le position, o le ogatotonu na le mu o tatou. O le a? E nofo ai i i le fatu, o le function, a le function le fatu lea i totonu i i, e le ola le tino o tatou. A o le loto lava ia o le mea faa le mafaufau, e sau ai i ina, ioe, le control o le tagata. Ioe. E lelei le tatou, ioe, ina ne i te i faapea foi se isi faapea mai ia te au, sese, ioe, e sese lau tuualalo. Ae lelei ona e malamalama i le mea lea ou te talanoa atu ai, e aoaoina faatasi ai tatou. Faasino la i i, O fea le a le loto o le tagata? E ala ona tatou faasino i le loto, o le ogatotonu. O le ogatotonu, ioe, e ogatotonu. E le ogatotonu loa Iesu i le loto o le tagata, i le ola o le tagata Samoa, na la e fai mai le pese a tamaiti. Ioe, a i ai Iesu i se aiga, o se aiga, aiga fiafia, aiga fiafia, a i ai Iesu i se aiga. O le manatu o tamaiti, ma pese ia tamaiti, e ogatotonu loa Iesu i se aiga, o le aiga manuia. Ioe, o le aiga manuia lena aiga. Ma e le sese upu ia o le pese a tamaiti. Ioe. Ia, o lo tatou ola i manatua lo tatou lotoifale, i o tatou pupū muamua e tapena o tatou lotoifale. Tapena o tatou ogatotonu ia iloa mau, salī ma mautinoa i o tatou manatua aoaoga a matua a o tatou iti lava. Ia oo ina o tatou matutua, tatou te le toe tea ese ai. Ioe. O le taua lena o le mea lea. Lea lava ua oo mai i nei mea o faigamalo ma mea nei o polokiki, ua aafia uma ai tagata. Ae lea e fai atu le tatou auaunaga, e le i taitai uma ane i luga faafitauli o le tatou atunuu o lo o i ai. Aisea? Leaga o le reality lea o le soifuaga ma le ola lea e te soifua ma ou ola ai. O le a le reality? Tatou te feagai ma puapuaga o le ola nei. Tatou te feagai ma faigata o le ola nei. Ioe. E leai se taimi tatou te o, tatou te o faapea ua lafu lemu le mea tatou te savavali ai. Tatou te feaei i luga, o ifo i lalo, e ae i vanu e ifo, e ae i mauga ifo i vanu. Tatou te le savavali i se lafu lemu. Tatou te savavali i le taupatupatu o le ala. Tatou te ui i mea faigata ma mea sili ona faigata o le soifuaga ma le ola lenei. Ia, o le mea foi lena e oo i le tatou faigamalo. E le tatou faigamalo e le feagai ma, ni, ma se lafulafu lemu o le ala. E feagai ma mea ua leva ona fatufatu mai. E feagai ma mea o lo o fafau pea i le taimi nei. E feagai ma mea aisea? E leaga le mea o le faiaina. E leaga le mea o le ola toilalo. Ona o lea ua vaai atu i le tatou taimi, ioe, e le o toe umi sou taimi tautua mo oe i lenei vaega o le afiafi. O le a ta atu le tatou pese lea, ona foi mai loa lea, ia, ona agai loa lea i le vaega mulimuli o lau tautua mo oe e usi mai lau faafofoga. Listen to the rhythm of the falling rain, telling me just what a fool I've been. I wish that it would go and let me cry in vain, and let me be alone again. The only girl I've ever loved has gone away, looking for a brand new start. Little did she know that when she left that day, along with her she took my heart. Rain, please tell me that it's just not fair for her to steal my heart away when she don't care. I can't love another when my heart's somewhere far away. Listen to the rhythm of the falling rain, telling me just what a fool I've been. I wish that it would go and let me cry in vain, and let me be alone again. Rain, please tell me that it's just not fair for her to. to steal my heart away when she don't care. I can't love another when my heart's somewhere far away. So listen to the rhythm of the falling rain, telling me just what a fool I've been. I wish that it would go and let me cry in vain, and let me be alone again, and let me be alone again, and let me be alone again. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia lenei foi aso ma Tamua. Ua tolo atu le Aso Tofi o le vaiaso nei le faamasinoga o le mataupu lea ua lui ai le faaiuga a le Fofoga Fetalai e le faatautoina sui tamaitai e toalua mo le Palemene, Aliimalemanu Alofa Tuuau ma Fagasealii Sapoa Feagiai. O sui tauva ia le HRPP sa agavaa ia faaiuga o la palota tele ina ua faaaoga ai le 10% i totonu o Tulafono Faavae e le Komesina o Faiga Palota le umani o le palota tele e na o le 4 tamaitai na manumalo mai ai, ma manaomia ai ona faamalie le Tulafono o le 5 le numera maualalo o nofoa tamaitai, peitai faaopoopo le isi nofoa ma 6 ai, ma teena ai le Afioga i le Fofoga Fetalai Lio Papalii Taeuma Sepau le faatautoina o ia sui, ma oo atu ai loa le mataupu lenei i le Faamasinoga. Lea na saunoa ai le Faamasino Sili Justice Perese i le aso Lua o le vaiaso nei o le mataupu lea e tatau ona ave i ai le faamuamua i se taimi vave ma tuu atu ai loa i le Aso Tofi, aso 10 o Mati. O le tamaitai loia ia Leilani Tamati o lo o tulai mo le Fofoga Fetalai na ia taua le toe teuteuga o le latou talosaga i le Faamasinoga ona o lo o i ai le talosaga a Toomata Nora Leota. O Toomata o le isi sui tamaitai lea sa tauva foi i le palota tele 2021, ma e i ai vaega eseese e 4 o lo o aumai i totonu o le talosaga lena e ono aafia ai agavaa o talosaga e lua o taua i luga. Ma ua fautuaina ai lana loia, le susuga ia Tamati e avatu i totonu mafuaaga o lana talosaga i le aso Lulu nei, aso 9 o Mati. E le tasi pe lua se ituaiga tinā lea ua ave i ai le faataua a le Pulega o le Toomaga mo e Puapuagatia. I le vaiaso faapitoa lenei ua faamanatu ai faale-va o Malo e atunuu o le lalolagi mo latou tinā, peitai. Peitai na o tatou fesiligia le Pulega o le Toomaga mo e Puapuagatia po o le Samoa Victim Support Group. O lo o gafa ma le tuliloaina pea o le soifua saogalemu, filemu, manuia, fiafia, tamaoaiga, saolotoga, ae o tautua eseese o le itupa o tinā o Samoa. Ae i le saunoaga a le Afioga i le Peresetene Siliniu Lina Jang, o le faafetai ma le faataua ua latou ave i tinā matutua uma lava o Samoa, sa faia le tautua ua pasi mai lo tatou vaitaimi. O le faafetai ma le faataua a le toomaga i tinā o avea ma faletua o faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga, o tinā ua faaee i ai suafa matai o aiga, o tinā nofotane, o tinā sui auai o le toomaga i nuu, o lo o galulue fua mo le filemu o aiga taitasi i afioaga. Saunoa Siliniu o tinā uma nā e taumafai e lalaga mai le amanaia o tinā o Samoa o lo outou taimi lenei. O tinā nei ua fai o latou sao i le tau taofiga o sauaga faasaga i tinā ma fanau. Ae o le faaeaea ua ave e le Pulega o le Toomaga mo tinā na aafia i sauaga eseese o le olaga, ua latou maua nei le saolotoga i se soifua filemu. I molimau a le Pulega o le Toomaga, o tinā uma nā, a na leai outou e le mafai ona totō le fatu o le filemu i totonu o aiga. A o le faagasolo mai o sao o tinā matutua, sa i ai foi o latou leo i apoapoaiga i totonu o galuega ma faamanuiaga ua mafua ai ona leo tetele tinā o aso nei. Mo tinā laiti, saunoa le Afioga a Siliniu, o se mitamitaga le vaai atu i le tamaoaiga o outou galuega ma le faamaoni ia mafai ona tausi o tatou aiga. Ae o le siitia foi o le tulaga o tinā sa galulue faatasi i luga o sauaga, lea ua faaeaina outou e lo outou taimi lenei, faatasi ai ma le lasilasi o sui auai i Upolu, Manono, Savaii ma Apolima ma momoli atu ai moomooga alofa o le Pulega o le Toomaga i Tinā uma o Samoa e ese mai le polokalame a le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai sa mulimulitaia ai Sasa i le aso faale-va o Malo o Tinā o le lalolagi. E le na o vailaau o tui puipui Koviti sa teu i totonu o le aisa lea na pepē afi na ola ai mai le pō o le Aso Toonai alu ai le Aso Sa atoa ma le pō, ae faatoa iloa ane i le 10 i le taeao o le Aso Gafua na sosoo ai, e pei ona molimauina i le lipoti a le Matagaluega o le Soifua Maloloina na tuuina atu i le Kapeneta. I luga o le lipoti lea sa teu ai foi ma vailaau o tui puipui o le fiva taifoi i le potu aisa lea, e tusa ma le 150,000 tui puipui o le fiva taifoi. Ae ina ua fesiligia tagata poto faapitoa i tulaga saogalemu o i ai nā tui, ma faailoa ane ai, e le o i ai se afaina o tui taifoi ona sa talafeagai lava le malulu faatulagaina o le aisa mo nā vailaau. Ae i le lipoti lenei ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina o taua ai o le afa o le 11 i le pō le Aso Toonai, na amata ai ona pau i lalo le malulu o le aisa mai le 2 tikelī Celsius i le 12 tikelī Celsius, e oo lava i le fesootaiga okomeki i telefoni a tagata faigaluega i le aisa na motusia ai foi ma le iloa ai le mea na tupu. Ma ua i ai le faamoemoe mo le lumanai, e moomia ona fili se aufaigaluega talafeagai e toalima pe ono o le Matagaluega e faaola a latou telefoni feaveai i le polokalame e faaaoga ai le polokalame o fesootaiga e vave ai ona iloa ni faaletonu aliae. Ma ua fautuaina foi le taifaalua ona faia siaki o aisa ia i le masina. O le fautuaga foi lea a le kamupani a le Cool Line o gafa ma le vaaiga o ea malulu ina ia taimasina ma siaki ia potu malulu. E i ai foi le manaoga ina ia faatau ni masini e puipui mai ai aisa mai le vave aafia ma faaleagaina i taimi e motusia ai faafuasei le eletise. Ae i le toe tuliloaina o le taiala mo le lumanai manuia o Samoa i lona vaega faamuamua lona lua, o le faaleleia lea o le soifua maloloina mo le lautele. O le tali a le atunuu i le faamai o le misela ma tulaga lelei o lo o i ai nei puipuiga mai le Koviti-19, o lo o atagia ai le alualu i luma o faiga faavae, fuafuaga ma le faatinoina o auaunaga i tausaga talu ai, a o lo o faaalia ai foi vaega o le soifua maloloina o lo o moomia ai ni faiga faavae ma galuega faatatau i nuu. O lo o naunau le Malo a le FAST ia faamautinoa e maua e tagata uma auaunaga faale-soifua maloloina lelei ma ia mautinoa o lo o faamalosia Tulafono mo le tausiga o tagata mamai. O le a faaauau le faamamafa i le faaitiitia o le aofai o pepe maliliu, siitia o tausaga e soifua ai o tatou tagata, ma le faalauiloaina o le ola soifua maloloina. O le a matua faamalosia le faatinoina o faiga faavae mo faamai le pipisi e ala i le fuafuaga a le Vaega Maoti o le Soifua Maloloina ina ia fesoasoani i le faaitiitia o le tulai mai o faamai le pipisi i le atunuu atoa e ala i le galulue faatasi ma alaalafaga e faalauiloa le ola soifua maloloina. O le a faatupulaia galuega e faaitiitia ai le pipisi o faamai faapea ma taumafaiga o tui puipui mo tagata uma. Nisi o tala lea ua toe tolo atu i le aso 22 o Iuni le Faamasinoga o Alii e Toafa lea na tuuaia i le maliu o se alii i le tausaga e 2018. Faaletonu lea na tuuaia ai le tuli e le aualii lea o le pasese a le taxi e le i totogia lona pasese. Maua fafao i le keli o le taavale ma avane i le Ofisa o Leoleo, ae oo atu tatala ane le keli ua maliu le pasese. O lo o teena uma e i latou le moliaga o le ave faamalosi o Iopu Taimalie ia Pesa Elisala, Anzac Matavale ma Feagaiga Touli. E ese mai moliaga o le ave faamalosi, moliaga o le fasioti tagata valea faasaga ia Elisala ma Taimalie. O le mataupu lea na valaau ai i le amataga o le vaiaso nei i luma o lana Afioga Justice Tuatagaloa. Na uluai molia alii nei i le fasioti tagata, ae o le masina talu ai, lea na toe sui ifo ai i moliaga o le fasioti tagata pai valea mo le toalua lea o Elisala ma Taimalie. Na tau atu e le tamaitai loia mai le Ofisa o le Loia Sili, Lupematasila Iliga. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Al Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fia atu matala atu o aao i le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90825. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau olu au Vai le te se nei mai mau A fifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masae pape o se tomu Mela mai loa o le tama se whaalai Ngā pese ange so le ngā leo Sofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. Ka ki koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. Taimi o le ia e maise a le tama le ia o le matou aiga e 100 a popo e fai ai le Oi, ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. E pau, e ke kau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Al Rupa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei. E maua uma i nā se te alu atu uma na le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupio's Junior Market. Lena, Samoa, le auaunaga na le Al Rupio's, ioe. O totonu foi le auaunaga lea o lo o i ai totonu ia le tautua a le Vico Money Transfer, Vico Western Union. Ioe, pei o le igoa lena i inei i le atunuu lenei o Amerika o le Vico, e faaopoopo ai le Vico, Vico Western Union. Pei o Samoa ma Niu Sila ma Australia na o le Western Union lava o i inei, o le Vico, VIGO, Vico Western Union. Ia, o le lafoina o tatou tupe i Samoa faatasi ai ma le tautua a le Ria's Money Transfer, o lo o i ai a latou ofisa na i totonu o Saleufi, i Apia, ia ma Salelologa. O i ina o lo o i ai tatou ia e fiafia e lafo le tupe i Samoa, ia o lo o i ai uma le auaunaga a le Western Union, ia ma le Ria's Money Transfer i totonu o le vaega lea, o le faleoloa lea, Tamaitai Samoa, ia ma si ona alii, le alii Mexico. Ia, Samoa o tatou i le vaega lea o faasalalauga faapisinisi, lea ua faamanino mai mea na sa ou toe fesili, toe fesootai mai Samoa, e le i maea le vaega, ioe, o le vaega o le faiga o le paperwork a le Malo, ia po o le tulaga o le faamaeaina o le auina mai o le oloa a le Sam, a o lo o avanoa pea ia latou foi ia individuals exporters o latou na o lo o taimi nei, tulaga o le taimi nei. Ae pei o le oo mai o le container lea na tapena i ai tatou mai le i le vaiaso lea na tea nei, o i le masina na tea nei ma le masina lenei, ia lena ua toe lea na toe faamalamalama mai e le tatou sui, pei o ia lena e head i ai le department lea o le export a Samoa. Ia o lea ua toe postpone for another 2 weeks se i faamaea lelei ia lea foi le igoa o le polokalame lea na tau mai, se i faamaea lelei vaega na, ia ona manino loa lea le sau i fafo o le oloa a le tatou atunuu under the government. Mea le faamalulu atu foi i le tatou atunuu ma i latou ne i te i ua faapea ua sese ona avatu information, mea na na ala ai ona ou fesili sao ioe i le afioga i le au tusitusi po o le fetalaiga ia Vaa Aoao Alofipo, ia pei o ia tonu lena e e head i ai le department lea mo lo outou silafia. Ia, na agai mai loa lea i le vaega mulimuli o lau polokalame, sina tamai mea lava se i pai ai lau polokalame, lau auaunaga i tui ia na taua nei i tatou news mai Samoa. 3,000 tui maumau. 3,000. 3,000. That's le matua tele lava o le fuainumera. A o mea e maua fua, Pfizer, ioe, o le vaccination a le Pfizer, e le se mea, ioe, na avatu fua, o mea e maua fua. E 9,000 faaopoopo i ai ma mea na faaleaogaina le tausaga lea, na expire le tausaga lea na tea nei ia Oketopa po o Novema, ioe, le i faaaogaina ona o le le fia o o tatou tagata e tui. Faaopoopo la i ai ma le 3,000 lea, ioe, o se mea e tatau ona toe vaai lelei i ai le faigamalo o lo o tulai mai. Toe vaavaai i numbers, e taua tele numbers i le vaai a Malo tetele, ia ma le vaavaai foi ia latou o lo o alatu ai meaalofa. Tiai le lapisi le faitau afe ma afe le last year, lea foi la ua tiai le lapisi nei tui 3,000. Ia, na ona fai atu lava faapena, ia ae ioe, o lo o i ai pea ia le feutagaiga ia ma le ioe, vaavaai totoa a le tatou faigamalo i ia ituaiga mea. Vaai pe i ai se isi o i tua o nei mea o lo o tape le power, o lo o tape, ioe, tape le power ae le work ma mea sa polokalame, sa polokalame i ai telefoni, le work foi i le taimi na pe ai le power. Ia, ia mea uma, pei e faatupu manatu ma faatupu fesili, ioe, e asa le faiva, ae e asa, e le asa le masalo. Upu lava a le atunuu, e leai lava se taimi e sese ai. E alu alu lava, e i ai le taimi e sao ai. Ioe, tatou tilotilo po o ai le tagata na faia na faatonuga, tatou tilotilo po... Aisea? Se leaga ua tele nei fuainumera. 3,000 tui tiai, ma le faitau afe ma afe o tui na expire last year. Tatou toe vaavaai totoa i ai. Mo le vaega mulimuli, ia, ou te toe agai atu lava i le Tamaitai Palemia ona o ona tiute faataitai o le atunuu. Faamalo le toa, faamalo le lototele, vaai lou soifua maloloina. Vaai lou soifua maloloina. Aua le popole le mafaufau, ioe, aua le stress fua i mea, ioe, vaai le soifua maloloina, ina ia umi lou tulai mai e faaauauina pea le taitaia o lo tatou atunuu. O le mea ua faatonu folau mai e le Atua mo Samoa ma ona tagata. Maua le lototele, maua le, ioe, toa pea le tai i lo tatou aiga, i lo tatou Malo fou o lo o tulai mai. E uma lava lenei tausaga, e uma foi le outou nofoaiga, e le malu le tai o le folauga. E feagai pea ma faafitauli. Ia oo mai faafitauli, ua tapena lelei tatou. Ioe, o le a? O le malosi e aumai e le Atua. E le aveesea e le Atua faafitauli ma outou ma matou ma tatou uma. E tumau pea faafitauli o le lalolagi, ae foai mai le malosi faale-Atua e feagai ai ma faafitauli ia. O le mea moni ma o le mea mautinoa le mea lena. E ala ona ou fai atu e le aveesea e le Atua faafitauli, oi a o le a le mea e aooga ai tatou? Faleaoga tatou i faafitauli. Ia, e faauma atu faapena lau polokalame mo oe le atunuu pele. Ioe, taeao ou te toe tiute atu ai i le itula e 7 i le afiafi i le 11 i le po a taeao, ona e le avanoa le tatou taitai o le tatou polokalame, ia le afioga ia Taulapapa, ioe, i le tautai ae auaunaga i tiute ma faiva. Ia o lea la o le a ou toe faatumu ai taeao mai le 7 ina ua uma le tatou mapu mai i fale nei, mai le 2, ioe, i le aoauli seia paia le 6, ia ona ou tauaveina lea o le 7 i le 11. Tele la se mataupu ou te talanoa atu ai taeao, ioe, i mea pei ona ou faamataosi atu i lenei aso. Ia, ona faapenei ai lea ma se tatou tala, le atunuu e, ia, faamalulu atu, o fea le mea o opu ai le gagana e mu'a le vao i la outou auaunaga. E fai mai foi upu o fea lava e, pe o le a le poto o le tautai le faifaiva, e leai se taimi e atoa ai i'a o lona vaa. Ia, ou te asuasu foi ma ia vaimalu i puega pe afai ua sasi le gagana. Toe sau foi i taeao, sau malama, tatou toe feiloai i taeao. A uma lau tautua mo oe i lenei afiafi, ia aua ne i galo ia te oe, e i ai le tatou polokalame mulimuli mai ua taua o le taulogologo, ia e feagai ma le susuga i le faafeagaiga, ia i le susuga ia Moe, po o Moegagogo Tamasese, pei ona silafia i lona suafa Moe. E auina sao mai luga i San Francisco, ia ae ou tautua atu i inei i le tatou ofisa tutotonu, ia e faafoe atu ia tatou vaega o le tatou polokalame. Mo le taimi nei, ia tatou toe feiloai i le aso a taeao, pe a pule alofa le Atua e avatu i ai lou malosi, ia ma sou ola, ia mo usi maia lau faafofoga i le tatou pese mulimuli lea ou te faatofa atu ai Samoa mo oe. Ia soifua ma ia manuia. Lo'u seie lo'u pale auroe le vaataua sa faliloe o le upu ua tonu i lo'u lotoe o le uomoni e le galoe. Sauia, sauia, lou fiafia e, o oe o la'u aumea mamae, o le faamoemoe e le umai, seiloga ua mate lau Fai mai a sau upu se i ou faalogo atu, se upu alofa ia te au, ina ne i fai afua le amio maulalo, ne i avea i ta.